Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang hang hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Nang lo ka nang lo tawh kei bangmah hi diam, khut tuak khawmpi hi. Ka neih mahmah hong gen, na khut sung kong kipia hi. Topa nang sim lo ka lunggulh ka kisap dang om nawn kei. Leilung hehpihna sim lo kisak theipi ding nei kei. Hatna pahtawina nang a hi. Minthanna lianna nang a hi. Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Halleluiah. Nang a hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa nang lo tawh kei bangmah hi keng, khut tuak khawmpi hi. Ei, ei, hi theihna khat zong om lo hi. I Topa hi theihnate nang a min suan hi. Tuni la zan ni la min suan i Topa thahatna, i Topa hehpihna, i Topa ompihna, i Topa tonpihna kisapte. Halleluiah. Nong hehpihna sim lo kisak theipi ding nei kei. Hatna pahtawina nang a hi. Minthanna lianna nang a hi. Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang a hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Ka nuntak theihna nang a hi. Ka thahatnate nang a hi. Ka hihna khempeuh nang a hi. Kong kipia hi. Hih ciang nong tunpih nang a hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Ka nuntak theihna Topa nang a hi. Ka nuntak theihna nang a hi. Ka thahatnate nang a hi. Ka hihna khempeuh nang a hi. Kong kipia hi. Hih ciang hong tunpih nang a hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Oh, i nuntakna i Topa hi, man i tu i lak thak i la tawh pia khawm. Gualzawhnate Topa nang a hi. Thahatnate nang a hi. Ka hihna khempeuh nang a hi, kong pia hi, tuni la sawm ni na lian. Nang kong pia hi. Theihna khat theihna bangmah nang kei hong sa ni ci lai Topa. I kiang nang a hi. Halleluiah. Nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Ka nuntak theihna nang a hi. Ka thahatnate nang a hi. Ka hihna khempeuh nang a hi. Kong kipia hi. Hih ciang nong tunpih nang a hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Ka nuntak theihna nang a hi. Ka thahatnate nangmah hi. Ka hihna khempeuh nangmah hi. Kong kipia hi. Hih ciang hong tunpi nangmah hi. Ka mailam hun zong nangmah hi. Ka khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Phatna pahtawina nangmah hi. Minthanna demna nangmah hi. Hauhna gualzawhna nangmah hi. Thuneihna khempeuh nangmah hi. Ka iktat theihna nangmah hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna. Kilawm lopi mah nong sanna. Phatna pahtawina nangmah hi. Minthanna liatna nangmah hi. Hauhna gualzawhna nangmah hi. Thuneihna khempeuh nangmah hi. Ka diktat theihna nangmah hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna. Kilawm lopi mah nong sanna. Phatna pahtawina nangmah hi. Minthanna liatna nangmah hi. Hauhna gualzawhna nangmah hi. Thuneihna khempeuh nangmah hi. Ka diktat theihna nangmah hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna. Kilawm lopi mah nong sanna. Nong itna bek hi. Halleluiah, Topa. Nang lo tawh bangmah hi kei ung Topa. Khut buak hangpi ung Topa. Nang lo sep thei bangmah nei kei ung ei Topa. Nang lo hi theihna tawm tua Topa. Khut buak hangpi hi ung ei Pa. Ka hihna bangbang uh Topa, nang a ci kong pia hi zo ung ei Topa. Halleluiah, Pa. Phatna pahtawina nang a hi, minthanna liatna nang a hi, hauhna gualzawhna nang a hi, thuneihna khempeuh nang a hi, ka diktat theihna nang a hi, na sisan ka siangthona hi, na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, phatna pahtawina nang a hi, minthanna liatna nang a hi, hauhna gualzawhna nang a hi, thuneihna khempeuh nang a hi, ka diktat theihna nang a hi, na sisan ka siangthona hi, na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, phatna pahtawina nang a hi, minthanna liatna nang a hi, hauhna gualzawhna nang a hi, thuneihna khempeuh lungsim kei. khempeuh tawh Topa tung lungdamna zahzah Topa tung awng khawm in ah, ama hoihnate pulak khawm ding hi hang. Ama liatnate pulak khawm ding hi hang. Ama sepzawhnate en ding hi hang. Eite hoihna hi lo hi, eite thahatna hi lo a, i Topa sepzawhna, i Topa thahatna en in ah Topa tungah i hinzawhna zahzah Topa tawh khat vei kiko in ah phatna. Amen, amen. Minthanna liatna nang a hi, hauna gualzawhna nang a hi, thuneihna khempeuh nang a hi, ka diktat theihna nang a hi, na sisan ka sianthona hi, na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa lungdam lua. Nangmah nong itna bek hangin ah Topa tuni-in ah kote in cikmah hun ah ka muh ngei nai lo Topa, 2024 tua sungah Topa hong kha in ah hong musak, hong zangsak na man na min siangtho kong phat uh hi. Topa lungdam lua ung. Nong piak damna hangin ah lungdam ung. Nong piak thuphate hangin ah lungdam ung Topa. Na hoihnate kong phat uh hi. Na min siangtho kong phat uh hi Topa. Na tate mimal kim a neu pen pan lian pen dong na man hong ompih inla, nangmah Kha Siangtho ompihna tonpihnate ngahsak ngiat ta in. Tuni-in ah kote laizang kihel thei lo, dam lo a om Topa na tate tungah nangman Topa damna hong piaksak ta in. Nizam tungah ahi zong, Mualmung tungah ahi zongin ah, aw Topa, Liancingte tungah Topa nangma damna khut teng zang inla Topa damna hong piaksak ngiat ta in. Tuni-in ah hih munah om Topa na tate in nangma kiang pan hong pai thupha namkimte ka ngahna uh, ka muhna uh, ka zekna uh hong hisak ngiat ta in. Ka simsimna uh hong hisak ngiat ta in. A thanem mite tungah thahatna hong neisak ta in. A dam lo mite tungah damna hong musak ngiat ta in. Lamet bei mi om khak le zong Topa lametna thak ka ngahna uh hong hisak ngiat ta in. Topa nangma tungah lungdam ung. Ka hun khempeuh na khut kong mawh na sung ap in, Jesu min suangin ngenin lungdam kong ko hi, Pa Pasian aw. Amen. I kiangate en kawm in ah Happy New Year ci-in ah maitai takin ah, mate na maitaina i kiangate na na hawm sawn in. I kiangate en lai in ah mate, lawm aw, na kum thak mai pen ithuai etlawm ngiat hi na na ci sin aw. Amen. Na na maitai aw, na kiangate maitai in ah, Topa i bawlsa, Topa i hong piak damna, i maitainate in i kianga a tute suahtakna hi ngiat ta hen. Amen. Lungnopna hi ngiat ta hen. I tutnate a lem hia? A lem thei pen in ah mate, Topan ZCA pawlpite a ki-it mahmah dingah hong lamlam ahi ve. Amen. I ki-itna pen kam bek tawh hi lo in ah, i tutdan tawh hi zong mate, i omdan tawh kilak hi mawk ei. Amen. Na ki-it ding. Amen. Kingai mahmah ding. Ena, i kingaihdan pen mate, pulpit tunga dingte le a nuai-a tute pen bang, i khate gel bang kimat phial dektak a ve tu suk lang mah. Nuam i sa hia guai? Kum thak thupha muak lai ding hi hang. Amen. Topa kiang pan hong pai ding thupha khempeuh Topan 2024 January ni 1 ni patin ah hong kipansak hen la, hong musak, hong sangsak ngiat ta hen. Amen. Jesu min tawh ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding zong up zawh loh thuphate Jesu min tawh tu kum a kipanin ka la hi ci ngiat ding hi hang. Amen. I ci thei hia? Ka muh ngei nai lo, ka zak ngei nai lo, mite in piang thei ding zong up zawh loh thuphate Jesu min tawh tu kum a kipanin ah ka la hi ci ding. Amen. Tu-in ah kum thak hi manin ah khat, nih, thum, thum vei ci ding hi hang. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingin zong a up zawh loh thupha, a piang ngei nai lo thuphate Jesu min tawh tukumin ka la hi. Khatvei lai. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingin zong um zawh lo thupha, a piang ngei nai lo thuphate Jesu min tawh tukumin ka la hi. Khatvei lai, nal dekdek. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingin zong a um zawh lo thupha, a piang nai lo thuphate Jesu min tawh tukumin ka la hi. Amen. Na lak thupha khempeuh Topa'n na innkuan sungah, nang mimal sungah hong musak ngiat ta hen. Amen. Topa'n tua thuphate pen hong pia khin hi a, i upna zahzah ei a hi lel hi. Amen. Tuipi gei-ah pai in ah, tui tawi ding a paite in pen amau i upna zahzah belkhai a gol a neu tawh pai lel hi. Ei zong Topa sungah i upna ciacia, upna tawh tuni in ah i pai mah bangin ah Topa'n nong tonpih upna bel hong dimsak ngiat ta hen. Amen. A gol a zah, a golna ciacia Topa'n hong dim ngiat ta hen. Tukum pen thubulphuh bang hi a le? Kum thak sungah letsong ngah nai kei na ci om hia? Pawlpi mite. Letsong ngah kha lo ci khawng om khak leng gen vo. I pawlpi in letsong hong pia hi. Amen. Tukum a dingin ah i neih bang hi a le? T-shirt, The Years of Miracle. Ci khawm ni. I ngah mateng ci khawm ding. Amen. Dinte khatkhat ta laivuanna nei ding. Tukum a i thubulphuh The Years of Miracle a ci thei lote an laih pawi ngah lo ding. Kum khat tawntung i tonpih ding pen i cih theih kei le lem lo ding hi. Mate, Topa hong tonpih ding, Topa hong lak ding miracle pen lamen lunggulh mahmah napi in i lawh theih kei le lem het lo ding. Amen. Sin ding hi hang. Hong zui vo leh, The Years of Miracle. The Years of Miracle. Khatvei lai, khat, nih, thum. The Years of Miracle. Okay, ci thei lai dia. Khat, nih, thum. The Years of Miracle. Ka laisai na kiangah te nen inla. Tukum pen The Years of Miracle hi na ci uh leh. Ka laisai. Inn na tungte zong mate. Hi-ah i puan pen silh mawkmawk ding ciang bek a hong kipia hi lo in ah, kum khat tawntung Topa in hong muhsak ding, hong lak ding, ama na lamdangte, ama sepnate, hih puan i muh simin ah, aw Topa in kei tung hong lak nop khat nei ei, hong piak nop khat nei ei ci-a mate, i lungsim sungah i phawk det ding leh a tunga om Lai Siangtho tangte om ahi ve. Lai khawng kimawk gelhsak kei vo maw? Deihna nei taka a puan zong a vom, a lai khawng a kang le gold mate, suai-a hong a kibawl ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah inn tungte zong sim ngiat ding hi hang. Amen. Hih puan i muh simin ah Topa in kei tungah na lamdang khat hong bawl nuam, hong lak nuam, hong pia nuam hi ci nang um ngiat ding, nang lamet ngiat ding hi teh. Amen. Na up a na lamet mateng tua pen hong piang lo ding hi. Tua pen upna tawh i pawlpi in mate, kum khat tawntung i kalsuanpih ding ahih manin ah nang zong upna tawh na na sang in ah na na tonpih ngiat ding, na na kalsuanpih ngiat ding hi teh. Amen. I puan T-shirt designer te pen i pawlpi media team teng bawlsak ahih manin ah khutbetna pia ziahziah ni. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Zan ni bel pa mung ahi mial mual, ahi bial bual ci ven maw. Miracle. Topa hong sep ding na lamdang pen bel ei geel, ei ngaihsut dan ahi lo. Mihingte muhna ngaihsutna tawh ngaihsut theih ding lo, van le lei a san mah banga Topa nasep zia pen bel sang mawk. Amen. Tua ahih manin ei tel zawh ding hi lo hi cihna lahna hi ve. I tel hia? A puan vom pen bang vom, a vom kitel hiam cih leh, Pasian in zong vantung le leitung a bawl a pen mial cibai bangmah na lamdang piang nai lo phot zezen ahi ve. A hiang Topa'n thu a piak teh nite, khate, khuavakte, khuamialte khen in ah hong piang teh, hiah a kang khawng gold khala hong suak in ah amah vangliatna miracle. Amen. Hong piang in ah a lai pen bel a thu nei mahmah hi ve. Tua ciang a khala zong a thu nei ngiat. Amen. Tua hi ciang puan na muh sim, na silh sim a, ka laisai Topa'n kei le kei innkuan tungah na lamdang hong bawl ding tukum hi lo maw ci-a i ngaihsutna lawp mahmah sa le kigingsa om den ding hi hang. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. I thubulphuh thum lakah khat hong sim nuam ing ei. Zania Bible study khat zong mate hi na. Isaiah lian 43 a neu 18 panin a 19. A masa lam, a masa lam nate, a masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Halleluiah. Gamlakah lam lian cih le sehnel ah gun luang ding cih pen mihingte ngaihsutna a piang ngei lo, om thei lo ding hi napi in ah Topa sungah piang thei hi. Halleluiah. Hih a dang Lai Siangthote i sim ciang bang kimu hiam cih leh Topa sep theih loh khat zong om lo a, Topa hih theih lah ding khat zong om lo ahih manin ah Topa in piang thei a cihte piang thei lel hi. Um lah lo ding hi hang, muang lah lo ding hi hang. Amen. Muang ngam ngiat ding hi hang cih tua thu masa in ah gen nuam hi hang. Tu-in ah Topa in 2024 sungah mate thupha hong simsak nop zahzah, hong ngatsak nop zahzah khaici vawhna, amen, piakkhiatna nei ding hi hang. Topa tukum a dei ni khat ni-in ah hih zah tawh nangma tungah lungdam biakpiakna kong paipih hi. Ka khaici ngisak in, miracle ka muh nadingin ah ka khaici ngisak in ci ngiat ding hi hang. Amen. Na sumbawmte na thoh vo leh khaici pen kilak leng hoih ding maw? Lawm, hih ka khaici pen hih zah hi maw, ka tuh ding bang zang po diam ci i lak ngam dia guai i kiangate. Khaici khong kilak luak hi sa khin tung khong a mate mi muh a kikhaici zia le lai ve. Lawm a ka khaici ding hih zah hi ci na kiangate na lak sin aw. Hi na dinte siapa Sia David in mate apnang neisak ding, nang donsak ding upate thum mate. Ya Sia Piang hi zongin ah Pa Khampu, Pa Khaite mate mi thum hong pai hen la. Ama hong dong sungin ah phatna langsa ding, David mate, David Kim, Pa David Kim aman hong kigingsak le musician-te tawh maw. Na kiangate kiang lawm aw, hih zah tawh tukum a dingin ah Topa tawh ka khaici vawh ding hih zah hi ci na na lak sin aw. Kum thak nuam tak ei mate guai. I mel zong hoih zaw deuh le kilawm mai ve aw. Lungdam ko in ah i neihsate Topa tungah apna nei ni ei mate aw. Ei mahmah in ap in ah Topa tawh lungdam kohna zong nei khawm ni ei. Itna hehpihna vangliatna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, na minthang hen la, nangma min hong kipahtawi tawntung ta hen. Topa aw, nuam mahmah ung, nangman thupha nong pia a, 2023 buppi Topa Pasian nangmah in hong zawhpih in, tu-in ah 2024 January kha a dei ni 1 kum thak ni nuam takin ah Topa hong zangsak in, hong dawnsak bek hi lo-in ah tu-in ah nuam takin ah hong zangsak ta. Pasian in a minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Nangman ah Topa Pasian nong zawhpih kumte hangin lungdam kohna le, aw, tuni-in Topa Pasian nong siksak, aw, Topa nong khak ahi hih 2024 kum thak sunga dingin ah Topa lungdam mahmahna, nangma tungah Topa Pasian, aw, upna khaici ka tuhnate uh, ka piakkhiatnate sung uah thupha hong omsak inla, a piakhia mimal kim in ah Topa nangma vangliatna, na nasepna lamdang innkuan sungah mimal nuntakna sepna bawlna ah a muhna uh suak ngiat ta hen. Khasum khang thei lote khasum khang ngiat henla, nidangin ah Topa cina in ah Topa dam lo ahih kei leh sum le pai Topa paina kithei lote tu-in ah Topa zatna kitel ngiat in, a man neina kizang ngiat in ah Topa, aw, a neih le a lamte uh a khang dingin Jesu min tawh thupha ka pia hi. Aw Topa Pasian, nasep nei lote nasep nei henla, aw Topa Pasian, nasep a hoih pen amau tawh kituak ding, a cidam nading uh thupha la pha san nading munte uh a ngah kum uh a suak ngiat dingin ah zong Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa Pasian, nong piaksa ni thakte sungah na tungah Topa lungdamna ko-in, nong piaksa thuphate na khut sungah kong ngap uh a nungta kong biak Pasian aw. Amen. Happy New Year. Ka lungdam cih tawh Topa min pan ang nei nuam. Zankhua mial sung nong kep manin nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawh siam lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem man Topa ka lungdam hi. Ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungzinna le na le sannan lungmei bang hong tuam zel hang, ka lungdam hun ka cidam hun sim zaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo loin khitui ka nul zel hang, na geelnate a sia om kei Topa ka lungdam hi. Ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Oh. Lungzinna le na le sannan lungmei bang hong tuam zel hang, ka lungdam hun ka cidam hun sim zaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo loin khitui ka nul zel hang, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Yeah. Ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ka lungdam, ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Topa minthanna hi ta hen. Piakkhiatna kimah Topan thupha hong omsak ngiat ta hen. Upna tawh i vawh khaici zong Topan hong musak in ah a gah hong losak ngiat ta hen. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah 2024 ah khatvei kong kikhopna e ci om leh na khut hong lam sin vua le. Tukum khatvei kong kikhopna e cite. A laisai. No a dang khawng na kikhawm ngei maw? Topan kum thak sungah i vekpi in ah kikhawmsak a khatveina hi hang ei vekpi a mate. Aina. Cik mah hun a i muh ngei nai lo kumte ah Topan hong kha hi. Amen. Tua lo ZCA pawlpi a khatvei kong tunna hi a ci om kha hia? ZCA pawlpi ah tuni khatvei kong tunna hi ci om le na khut hong lam sin vua le kua teng om? Ka laisai om lo maw? Nakpi takin lungdam hi hang. Hi na. Dinte zong puan ngah lote inn tungah maw a tung lianah zumkhan mai-ah khangnoten na koihsak in ah tua tengah zong i minte pia in ah hong pai thei lo innkuante zong mate om le zong a minte piaksak in ah a saihte khumsak in ah tua tawh kila thei ding hi cih tua kizasak nuam hang ei maw? Inn tungah hong pai thei lo innkuanpihte a ding maw? Hi na, i vengte a ding hi lo, innkuanpihte a ding. Cih tua kizasak nuam hang in ah tua lo tuni in ah khangno lam panin ah mate group song tua a sam hi ni in ah tua khit ciangin ah zom in ah ZCA nupi makaite tung panin ah khut le khe tawh Pasian min phatna le lamna hong nei ziahziah ding hi. Tua tegel a kizom in ah sam pah ding hi hang. Pasian hong hehpihna thupha, na innkuan sungah sun ni bang tang hen. Thak le hun thak sungah lungkham dahnate om loin, Pasian hong hehpihna thupha, na innkuan sungah sun ni bang tang hen. Kum thak thupha mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Vai nunkhua a luai lai. Tua haisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pinate thu le la in a gen seng lo. Kei le ka innkuan ah vualzawlna hon pia hon neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pinate thu le la in a gen seng lo. Ka laisai etlawm tak le siam takin ah Pasian min phatna khut le khe tawh nei. Pawlpi nupite khutbetna pia lai dih hiang, Topa nong zatsak ngiat ta hen. Amen. Nong maitaisak. Amaute hi lamsak lai leng bang na sel lo dih. Ina tu ina mate, tuni sun dinte i mante a lim mahmah hong nesak ding, tanute na khut hong lam sin vua le khutbetna pia ding hiang. Ka laisai hong ding dih vo, hong ding dih vo. Tuni ina a kipiakhia mate, amau zong pulpit tung ahi lo ina inn tungah an buk lamah khut le khe mah na zang ina, eite a ding na sem ziahziah hi. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen o. Ka laisai dinte lim maw lim lo, no tung pana hong kisit ding bel sa lo. Lungdam hong kiko ding hi ci maw. Nakpi takin lungdam hiang pawlpi mi mate tu laitakin ah a tungah a nuai-ah vekpi in ah 400 val bang kipha mai thei mate naupang teng tawh hi na, tua teng a dingin ah an nguansak hi man nakpi takin thupi hi. Hi na tu in ah a zom in ah pai ni in ah, tua ma deuh in ah dinte zong mate media ten hong zasak in cin i hun mante, i puan tek tawh mate, i puan vomte, i tukum a i puante laih in ah hihte tawh silh in ah mate, group man kizaih ding in ah tua sungah kizaih dan ding amau mate tua hong zasak ding manin amau i cih bangbang mang ding hiang maw, bang hang hiam cih leh i vekpi in ah kita lo ding ciang a khangno teng, nupi teng papi teng cih dan a hong khen le zong mate amau cih bangbang mang in ah, man kizaih, group mante kizaih ding hiang cih tua a thak in ah khatvei kizasak nuam hiang. Tu in ah i hunte a ban in ah pai ni in ah phatna langsa ding pasangno le mangpute lawmtate le a thumna, Nu Cing Sente group mate khut le khe mah tawh Pasian min phatna amau teng thum a kizom in ah a sam hi pah ni, khutbetna pia ziahziah ni leh. Hello, halleluiah. Vekpi in Happy New Year maw. Tua ka lasak ding pen Kawl la hi in ah, a thu le a khiatna hoih sa lua ka hih ciangin ah hong sa ing na, a thu tawm kimcing khat in ah hong gen leng. Hun valsa, hun beisa, ni le kha kumte sungah i ngaihsut kik ciangin ah hong piak, Topa hong piak thuphate bangzah ta tam hiam? Tuni ciang dong i nuntakna, i hute, i nek le dawn, silh le ten a kipan a hong piak thuphate simzawh lua tam hi, cihna maw, a la khiatna maw. A la thulu bel sinza lei uh em miau le maw. Ngaihsunsun leng lungdamna vive maw. Mai kum a di zong phattak hi maw. လွန်ခဲ့ပြီးသော အချိန်ကာလတွေ သက္ကရာဇ်တွေ ဆန်းစစ်လေ တွေ့ရမယ် ဟူသော ပြုသော ကျေးဇူးတွေ။ Yai ei ma ne thai ye le, sa ye we, we ye we, kaung ji we, pia le ye tua ti lai le. Kaung ji pala kua, pia lian te ya ne. Kulang pe le kura kaung ji le. Nei da wan yau jin kaung ji mo le tum pio ke te te. La mai ni ya tu tua chu te chi mua le. Piu sin tha lo ne ya khan we, sin za le, wa miau le, shi pi ro ye, ta da mi re. Ya yi ei ma ne ta ye le, chi shu ne, pe da na ne, kaung ji le, pia le ye tua chi lai le. Kaung ji pala kua, pia lia te lia ne, ye. Tu lau pe le kura, kaung ji le, ye, ye. Ye da wan yau jin, kaung ji mo le tu pio ke te te. La mai ni ya tu tua, chu te chi mua le. Tua tua tu na mo le kaung ji mo le tu pio ke te te. La mai ni ya tu tua, chu te chi mua le. ကျန်တာစီရောက်စီတိုင်း ဖျားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Ko a pen, tutung pen idea tuam khat tawh hong sa nung ei. Kum thak idea thak ciang, a utte nui dih lele. Maitaina hin cidamna hi lalin maw? A nui zote hampha hi lele. Aw khawng zong hong leh luan thei maw? Ahi bangbang tawh, i hihna bangbang tawh mate Pasian min phat ni cih hong zawn nuam ing ei. Hello. Tun hong tung takpi ta e. Kum thak thupha, thupha, kum thak hong tung ta, tung ta hen a deih mite tung tung tua thupha hong tung ta hen. A deih mi tung kum thak thupha om den ta hen, om den ta hen, oh. Hey, Zosuan tun le zua lia le tang lo. Oh, semkhawm diamdiam ni, Pasian mangkam a ding. Pasian hong piak thupha tampite sin tawng ding maw? A hoih lohna lungsimna gamtat ngaihsun kik aw. Topa deihtak telin a kisik lungsim tawh tawnciat mi kum thak kum thak. Kum thak mi ta e, kum thak thupha, thupha, kum thak hong tung ta, tung ta hen, a deih mi khempeuh tung ta, thupha hong tung ta hen. A deih kum thak thupha hong den ta hen, hong den ta hen aw. Hey, Zosuan tum le zua, lia le tang aw. Oh, semkhawm diamdiam ni, Sian Mang gam a ding. Zosuan vondawite lunglau lo. Sian sin tu in, pa bang hong tawi ding. Amen. Na sem na. Lungdam ei. Lungdam ei le. Khualpi lawm gual it ngaih teng tawh lungtuang a bangin lengkhawm in, ho nuam nui ciam i lel nunin nuam e. Ahi zong sian min lam bang pakin, sian sin thu khau bang sut khawm le, tua kan a nop zaw dang om lo. Tun le zua, cin le tuai teng tawh liailiai itna an kuang um khawm, tut khop khawl khop zong nunin nuam e. Ahi zong Jesu in a simna, innkuan itna kilakin, tut khop khawl khop mah nunin nuam pen. A nop in nuam, a nop in nuam e. Zion tate lungkituak a i khawl khop ciang, ngun gei sing bang huang diamdiam in sian min lam bang pak khawm le, a nop in nuam, a nop in nuam e. Khualpi lawm gual it ngaih teng tawh lungtuang a bangin lengkhawm in, ho nuam nui ciam i lel nunin nuam e. Ahi zong sian min lam bang pakin, sian sin thu khau bang sut khawm le, tua kan a nop zaw dang om lo. khawm, tutkhop khawmkhawm zong nunin nuam e. Ahi zong Jesu itna sungah innkuan i hihna kilakin tutkhop khawmkhawm mah nunin nuam e. A nopin nuam, a nopin nuam e. Zion tate lungkituak a i khawmkhop ciang, ngun gei sing bang huang diamdiam in sian min lam bang pak khawm leng a nopin nuam, a nopin nuam e. A nopin nuam, a nopin nuam e. Zion tate lungkituak a i khawmkhop ciang, ngun gei sing bang huang diamdiam in sian min lam bang pak khawm leng a nopin nuam, a nopin nuam e. A nopin nuam, a nopin nuam e. A nopin nuam, a nopin nuam e. Ka laisai. Siam luai, khutbetna khat vei pia lai ni. Amau zong hun tampi tak a la mate. Hena pasalte tate hun pia man lo lia sin uh hi thei mate. Thupi sa hang. Amen. Etlawm mahmah ina zong. Ina no a tek na request kik vo maw, siam luai. Ina nakpi takin lungdam ing. Dinte mate khangno lam panin ah thuzaksak khat om in ah, i hun mante an nek khitte khangno peuhmah mate kuamah ciah lo in ah, hiah a biakinn zepnate, hei zong mate biakinn hah ding a kisapte hah khawm in ah, i lawmta khawm ding hi hang cih khangno lam pan zaksakna neih manin ah, kei khangno lai hing a ci peuhmah ciah lo ding hi uh teh. Amen. Ina kikhawl khawm ding, Topa sungah nuamsa ding, phat khawm ding, ne khawm ding, sem khawm ding hi hang. Amen. Ina, tu in ah, lam khawng sin kei a, min hong pia kha lo om na le. Kong sap khak lo om kha hia. Om kei mate. Tu in ah i siapa hun khempeuh mate ap nuam hi manin ah amah in, pawlpi 2024 kum sung, pawlpi hong makai ding makai thakte mate apna le Pasian kammal tawh thapiakna hi zongin ah, Pasian kammal zan ni in ah a sawk kha nai lote zong mate tua sawknate a kipan aman a vekpi in a kisam teng siapan hun a tawp dong makaih ding hi cih tua Jesu min tawh khutbetna tawh muakin a sam ziahziah ding hi hang. A kiging khinkhian khawng i om hia? Khatvei lam pen puanthak khat hi lian a cianga lam kha kei le uh pen bel na sama ding. Nupite bek hi kei mate, zani sia tungpite phuai zong siam taktak hi. Hi na REC sana pangte maw taw. Hi na tu tungate bek special thei mahmah ei maw taw. Tena Mangpute phuai zong na sia lua hi ven. Ina nupi makaite hi ta leh a diakin ah Zo la tel sitset nong lam uh pen angtang mahmah ing ei, Topan thupha pia hen. I naupangte in ah thu khawng tampipi thuai amau bil sungah a lut ding uh kisam lua. Zanhalin khat veng gen veng maw, ka tan khat kuma kei RC pan khangkhia napi in ah ka siamah nu pen sia i evangelist sia Than Sei i tanu hi mawk ahih cianga a inn a lai hilh ding hong sam in a Lai Siangtho hong hilh mawk ahi ve. La khawng hong hilhhilh in ah Topa tung la ka sa ding ama minthangin zo khin a, sakol le a tuangpa tui sung lawn hi cih. Tu dong mangngilh vet lo ka tan khat kuma hong kihilh pen. Hi in ah i naupangte bil ah gamthumna khawng a na tun uh tak ciangin ah chorus tomnonote phatna late khong tampipi i thun zawh ding napi-in a thupi sa ing. Inah, i minam kisaktheihpihna kiphatsakpih ding hi zenzen lo a, ahi zong i angtang thei ding thupi sa ing. Halleluiah. Nambat khatna i Pasian angtang ding a, nambat nihna ah i pau i ngeinate thupi mahmah hi. A hang inah i mite inah, i naupangte inah hong mangthang mawk leh nu le pa nangawn thupi hong sa nawn lo thei. Pi le pute thupi hong sa nawn lo thei. Tua hi tak ciangin ah lam khat ah khantohna a tampi tak i khantoh khopte lakah maw, Zo la khong i sak diahdiah mawte, thuhoih, tua sungah thuhoih a kihel pen kei bang manpha sa mahmah ing. Inah i mapannate thupi ei guai. Happy New Year, zan nitak a hong pai nai lo zong om kha ding hi te mate. Happy New Year kici khawm ni, khat, nih, thum. Happy New Year, khatvei lai. Happy New Year, a ngai zaw lai-in. Happy New Year. Lai sung pana hong kikhawmte zong Topa'n kum thak thupha hong pia hen aw. Khatvei Shalom kici lai ni, 2024 ah Topa daihna mah kisam veng hong guai, khat, nih, thum. Shalom, a ngai zaw lai-in. Shalom, a ngai mahmah in. Shalom, high five kipian maitai takin vei takate, i nungate zong. Shalom nopna nang le na innkuan sung hong tung ta hen. Amen, amen, amen. Dena kei inn tung pan hong paisuk hi inah, zatangtang khat ka nek nop le Genpu le Mangpi. Wa, ya sian buah tanpa mate. Genpu le Mangpi ka sawl leh. Ina, a koi ci na, a tuite hi, a tuite lei zo kei siang ci pek giat ka tawisak leh. A tuite hi lopi, a tangai bek hong sawl ci. Va pai kik leuleu, siap. Hong kileh kik va, sian na bang na hia, ci se. Lutang na maw, khuasik maw. A uate na dong dan nei. Khuasik ci vo ka ci leh va pai kik ina. Khuasik ka cih uh leh theih tuak vet lo. 7-Eleven a sai ngakte thei vet kei, hai tuak lua ci se. Lam, sorry peuhmah, tua mah Sunday school a manlang tak na lut phei vo, hong buaipih nawn peuhmah kei vo ci. Tua teng leh Nu San kiangah, ka nu kiang na gen ning ci ahih ciangah, tua teng tawh koi dan a khaino tawh kithuza hiam. Khaino in zatangtang li hong tawi to in. Tua ka nek leh tampi pha dawng mate. Hi na, tu teng i vai zong tam in, i mucim lo ahi zongin maw taw, a tuamtuam om inah, tuate hangin ah zong, a khat veivei dam lo khong zong kiom thei hi. Tuni in ah 2024 dam citakin i dam kum Topa'n hong hisak ta hen. An huante zingsang tho baih mahmah, gim mahmah ding hi a, papaute buai a ihmu man lo dekdek a, zi pai tawh bang tawh. Topa Pasian in ah mipite ading i buaina, i gimna, i tawlnate 2024 ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Dana sia dang ta cih man citakin man ei. La dawng khat hiah nupi makaite, dana hong lam diahdiah mate, pannan yaya, melhoih team ahi a. Ahi a, champion team ci la lel dinte ahi a. Bawlung sui leu la lel den inah. Dena bel a tuahkhia lian lua i ot tawh bel tampi tak tha pia ngei guai. Pasalte tawmvei, pasalte innkuanpihte hun a nau khong lawn phei vat a, a sin uh hi ngel ding ahi ve. Papite zong thupi sa ing, papite Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Papite thuak zo mahmah hi mawk e maw. A hang inah puan khat vei a neih ding uh pen pudu khua pai uh kul e. Aw teng mah cih mah mate. I theih loh kal a lawmten ken dena nu lian bawk bek mu e. Puan ling tauh litlet ve hi ka cih leh uniform na hi ahi ve nupi makaite bang. Na sia lua. I phatna late zong thupi sa ing, innkuan Topa'n hih bangah hong makaih. Halleluiah. Diakin nupite nong piau ciangin ah khansa phadiak hiang. A hang inah innkuan sung pen nute khut sungah tampi tak om in. Ko pasalte bang pasa khong keu hangin ah pheksa kithawi phei pai phei. En uh kai maw ci a kinusia hi ta hi ve. Lawmte kikhawm man maw, kikhawm man lo, kiphawk man lo thei khat veivei maw taw. En kum thak lungdam maw, hoi khawn nui baba kian i lawmte na nui zo het lo thei. Inah, ta teng tawh nusia cih dan ahi zong maw taw. Tua bang kawmkal ah hih bang inah i Topa pahtawina la hi inah kum thak i muakna mipite mai-ah hih bang inah lungsim kituak tak inah nong hih ziahziahnate uh nakpi tak etlawm sa ing. Inah vai dang nei lo bang hi leng bel dena phuaih teng samsam in a lamlam sak leng a nop ding dan hi. Na sia mahmah hi maw taw. Bangmah hi zong inah gim mahmah ding, zani zong a zan hak om khangnote, tangvalte, nungakte. Kei bang inn nuai pan hon khat hawl to kei in ka lai sai. Nungak tangvalte ding tua hun nuam pen ahi ve. Paito, paito, paito. Kum khat a khat vei bek hi ve. Ci-in ah kei bang Ka khuapite hon khat bang mu ka hih ciangah angtang mahmah ing. A hang inah khualam khawng bangah a tangval tengin a pawi sung nuam kisa khol lo e. Ko tangval lai dan khawng hi leh maw. I nopsakna ding kizong pong in khualai khawng kileleh pong inah mate. A pawi bawlna sung pen nupi papite dingah tuat ziau. Khangno teng kileh thapai kei inah nuam zong kisa tuan khol lo e. Inah Malaysia bel a pualam a te nuamsa lo inah a biakinn sungah te nuamsa. Halleluiah. Khangnote zong a zan hahna te uh ei pawlpi bek hi lo, pawlpi tuamtuam hong kipost ciang ka et tak ciang inah aw, khangnote pen kithuah nuamsa mahmah hi cih pen kimu thei hi maw. Pasian sungah kithuah khop kilawmtak nuam a sa tawntung ZCA khangnote Topa'n i sak tawntung ta hen. Khangnote i khangno hun lai inah i Khristianpih i pianthakpihte tawh nuam i sak pen angtanhuai mahmah sa ing maw, lungnuam mahmah. Zu khawng nih le thum khawng kikaituah kei a i dawn hang inah a zing ciang kisik kik mahmah hi ve hang guai. En la kham dikdek i zukham a kap ciang i lu vaih cih taka vai. Pengnawng i lungtom mate. I nu i pate kam khan ci leh kivitvit pian pah. Tua teng tawh a zing ciang i sum neih teng la bei. Christmas puan khawng silh zo khol lo napi inah a tui a luang pai mang mate. A sun ciang kisik mahmah leltak hi ve. Ei lam dana, hih khawng dana lipu khawng la kidawn zo khol lo cio. Mate, lipu a dawn sa hi ve, ang pai ding ve cin bang. Ina, ei lam khawng pen haksa mahmah. Ina, tua hi tak cianga kei bang hampha sa ing khangnote. Ina, Tulthang zong, Tulthang na om hia, Tulthang na khun lam sin aw. Tulthang, inn tung om na hia, ei lungdam, Tulthang zong Topa nong kilasak. Zan na zan hah lo phamawh ding hi ci kei bang na khun kei kai ve. Nungakte Tulthang tawh kuan a tukhawm kha na hi vua mah. Ina, hampha sa ing maw, hampha sa ing. A pualam pen nuam lo zaw Malaysia maw, i kikholhpih ding a sungah tam mahmah. Mipi tawh i kikholh tak ciang nuntakna sia lo hi mawk ahi ve. Khangnote Topa thakin hopih ngiat ta hen. 2024 buppi na kithuahpih ding pen biakinn a tungtungte mah, choir sasate mah, Pasian thusuah nuam a sate mah hi ta hen. Mipi lakah i nuntakna mangthang lo hi. No kei le nungak khat khawng Facebook khawng kipost nawn mel lo, khuapihte tawh kithuza lo, pawlpite tawh kithuza mel lo, a tangtat peuhmah leh ngaihsut huai mahmah ta hi. Malaysia maw, hanciam huai hi. Hanciam huai ka cih tak ciangin ah i it le maw, bangci nang mangthang si cia, koici dan, na lawmte khawng tua bang om le maw, hong nuamsa in, kote tawh nuamsa khawm in, choir hong sa in, biakinn mah nuamsa khawm ni ci-in ah, 2024 ah zong ei mun ciat panin ah i lawm i gual i khuapih tuipih ciat biakinn a tunpih zo ding a tate Topa'n thupha hong pia hen. Nang tung panin miracle piang ziahziah ta hen. Nang sungah tua bang itna a lamdang, Pasian nasepna lamdangte piang ta hen. Tua leh nang tungtawnin biakinn ah a tung nuam lo, a pualam nuam, a nuam a sa zaw kha, nuam zaw het lo napi nuam a sa kha tampi tak khangnote lak om kha ding ahi ve. Nupi papite lakah zong a yang a sin khak lo man uh in ah biakinn sungah kihel kha vang lak le uh nuam a sa lo ding. Pawlkhatte bang pawl a nuam mahmah om ahi ve maw? A yang amau Pasian na maingap lo kha in ah, biakinn na maingap lo kha in ah, a pualam ah a nuam zaw ding na sa kha tampi tak Malaysia om lai ding. Zomite 25,000 bang kiom ding ahih manin biakinn tung i tuat tak ciang na pawlpi 40 ah mi 300 ta tua a tungin tuat leng zong 12,000 khawng tung pan hi. Tua hi tak ciang a langpial pen biakinn tung nai lo ahi lam tuni in ah zong kum thak ni in ah kipulak nuam hang. Tuate pen i sanggam i u le naute, i khuapih tuipihte vive hi. Tuate a dingin ah 2024 ah khuavak a tan zo ding a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I ki-apna zong hi ngiat ta hen. Amen. Zani takin ah zong Lai Siangtho sawkin, Lai Siangthote bot in ah ki-ap hi hang. Tua sungah zong Topa hong hopih pawlkhat om ding. Om leh tua na laidal tua na at in. Zani a kong gen mah bangin ah, den ciang zong i hun a man kuan tak ciangin ah a sawk nai lote sawk in ah, kum khat sungah Lai Siangtho sim dingte zong la lai ding i hih manin, tuate sungah pen Topa hong lah zahzah na sungah nu sawm uh ci ni a, Kawlpau a zang hi se leng. I sungah ei le ei prophet ki, kei pen tua hi ding, nang le nang Pasian muhna tawh na mitkhate haksak ding in ah, a khitui luangluang ding hi keng. Kei pen lungdamna khitui luangluang ding, ka mai khawng a nosuak dikdek ding hi ve maw. Halleluiah. Tua ban na kimu leh at theih hi mawk ahi ve. Topa phatphat ding, lungdamna khitui luangluang ding. Kei theih loh ka lamin nang nosuak kei ve tawh hong cih ding nu hi ve maw. Hong cih ding pa hi ve maw. Halleluiah. Tu zingsang in ah sermon khat ka ngaih leh Joyce Meyer mate thei hiang maw taw. Joyce Meyer na bang ci hiam? Kei pen tun kum 77 ta ci ve, tua a gen hun bang hun a tam thei lo, amah speaker hi lai. Kum 77 ta in ah, a yang kum 60 khawng dan ka thahat lai. Ka sungah kuang ziahziah lang ci mawk ahi ve. Mangkangte kum 77 ahi aw, tua ka gen. Pasian thu gen nak siam mahmah. Gym khawng pai dia Pasian hong sawl a ci pen maw. Hi na, amate ci pan khat hong share pak nuam ing. A diakin nute pate a dingin. Tu zingsang ka zak kiau a sermon tungtawn a gente ci ka thangah mahmah pen. Den ciang mangngilh kha leng. Ka tate li, tanu nih nei, tapa nih nei inah, nidangin kei zong ka tate hangin ah a lungkham mahmah ngei hing ci. A yang tun ka ministry ah ka tate nih in a vekpi inah sum le pai management ah hong huh inah, a tanu tegel i pasal a nupa pa unah ka ministry hong huh hi. A neu pen bang ci ai ve aman. Mangkang nupi papi ten thu a thugen a ngai zihziah hi inah. A neu pen bang maw? Ka inn sungah na om nop lai ding leh hih bang kingah lo ding ahi. Tam veipi ka cici mawk ahi ve a neu pen kingah. Aman gen, no zong ci ngei khan ngum ing ci e maw, a thugen ngaite kiangah. A hang inah thu hilh zo lo, hamsa sa aina. Pasian nasem khat a hiang, evangelist khat a hiang inah a lungsim hong tamzansak dikdek den ci a tanu neu pen in. Nang na man loh zong hampha ngei ka cih den pen uh hi inah ci ahi ve. Khuasung khua vak ciang maw, nang hong ciah kik naiteh lungdam hang ei ci inah lungdam ka ko uh ci ci mawk e. Tua zah dong haksatna kum bangzah hiam khat a nawk pen, aman a thulu a bel a genna Pasian um inla, zani a Sia Thang Tan hong pulak khat, na vai khempeuh Topa ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi. Halleluiah. I ap a leh muang ngam ding inah, upna tawh thu ngetsak ding inah, lungkim tak le lungnuam tak ngak thei ding a ci ahi ve man zong. Kei zong tua dan tuak ngei ka hih tak cianga ci, tua illustration a gen maw. A yang Topa tungah ap thu ngetsak in a ngak hithiat. Pasal hong neih tak ciang tun a ministry a dinga a panpih mahmah khat penpen hong suak hi ci. 2024 ah Topa na upna hong lam ta hen. Na up zawh nawn loh thu pawlkhat Topa a thak inah hong ngahsak kik ta hen. Midangte innkuan a ding, na inntung na innuaite a dingin bangmah na theih loh, na muhpih loh hang, nang innkuan a dingin na lamet a bei khawng om zenzen le, ahih kei leh na thungetna khawng ngah nawn lo ding maw ci-a na vision khawng a si tawh kibang a om leh, the year miracle 2024 ah a lamdang nang sungah breakthrough piang ngiat ta hen. Halleluiah. Ka bei khut beng ziahziah nei mimal kim ciat a ding lakhawm dih ni. Amen, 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 amen. Mi hong muan loh khawng piatana nai lo, buai nai lo, buai kul nai lo. Ei le ei i kimuan nawn loh ciang cih nading om nawn lo. Min hong thusim loh khawng phamawh nai lo lo ka cih tak ciang min hong thusim loh hang phamawh sa lo ding inah kiphasak kei ding a ci lo. Ei le ei kithusim nawn lo a man nei nawn kei ei kicih khak ding leitungah lauhuai pen hi. Tuni inah a man nei na i lam Topa a thakin hong telsak ta hen. The year of miracle ah Topa in hong telsak ding thupi penpen nang sungah Topa in na lamdang na lianpi piangsak ta hen. Halleluiah. Note a ding lamthak ka bawl zo hi thei lo na hi uh hiam cin tukum i thubulphuh Isaiah lian 43na sungah nung inah gen khin hi a. Note lamthak ka bawl khin ta hi thei lo na hiam hong ci ahi ve. Na inntung na innuaite a ding, i veng i pamte a ding hi loin, mangvom mangkangte ding hi loin Zomite a ding, pawldangte a ding hi masa loin ZCA pawlpi a dingin, midangte a ding hi masa loin kei le ka innkuan a dingin, nang le na innkuan a ding Topa in lampi thak khat hong sialsak khin ing ci ve aw. Halleluiah. Ahi hang na thei hiam? Na thei hi maw tua hong ci ahi ve. Tunin mimal khat kim ciat 2024 ah Topa hong gelsak mah tel nuam sinsen a, thei nuam a, nisim i nuntakna hun a zang thei na tate Topa in thupha hong pia hen. Ka pasal ding hong kuai tam? I vengte dong lo ding, Topa tung pan a thei nuam hi zen leng nungak lungkia ci om ngei het dingin ka om kei. Nungakte Topa in thupha hong pia ta hen. Tangvalte, a utte na kizuizui vem? A tua in na vak ziahziah lel phamawh kei. Ka zi ding kua hiam cih Topa kiang lian pana a theih sawm dente a dingin lametbei nading om lo ding hi. Halleluiah. Na mitmuhna tawh kingahsak, oh, pawi sim, Zomi nam tungta, ahih kei leh ma pawi huate kua ci kei na cih khak leh na lunghimawhna ang tam ding ahi ve. Ang Topa kei a ding telsak ziau in. Midang a ding kua le kua kingai cih ka theih lo, ka theih loh hang phamawh peuhmah kei. Kei a ding hong telsak in a ci dingin Topa tate thupha hong pia hen. 2024 sungah zong i makainu hiah Mary Nem mate hi inah, lungdampih mahmah hang. A lawmpa bel mimal in tam tel khang ahi zong inah biakinn mah pan ka zakzak tak cianga Mary Nem inah hih lai mah chairman khawng sem inah tua tungtawn khawnga mate a lawmpa na etkhak tak cianga na suai ci mawk ahi ve. Na teci pan khawng maw, Topa maipha zong na khitui luang khawng maw na theih loh kalin meikat hih tan khawng na kizep sangin ah nang a ding taktakte nong suai ngaungauna khawng hi ding hi. Halleluiah. Amen. Ei a ding lopi khawngin hong ngai lo le zong kihehpih thei hi ven mate. Aina le nungakte tangvalte ma na sa uh hia? Pasalten bel a neh zozo hong kici lel ahi ve. Zan hak ta le cin zan hakpih, zan hak kei ta le cin hakpih lo, hong nehneh dia tawpna hong ngah ding hi lel ahi ve. A hiang Topa hong deihsak ahi ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak cianga i maban i masuan ciat ah sui sipuai i zongte zong e, Topa kei a dingin nang bang gelna nei? Tukum lam thak ahih leh, ahih kei leh nuntakna khuasak nadingin ei pawlpi sung mah boss kibehlap ziahziah. Halleluiah. Sai thak khawng kibehlap ziahziah. Nong in nai nai a ka va hawh phei leh Topan bang hang khansasak hiam cih leh, kei lo khokho a khangto khat ka hih cianga ko ka pa in lo hong giahpih zel in ah, khatvei giahna le mi li ta mah kigiaksuk hi in ah, khuazang buppi zawh ma zo ding, lo lu pana tuhlawn ziahziah ding, zo ta ci dingin a lawmte ciah ma vai ciah ding hi mawk ahi ve. Tua pen ut in ah deihtak giaksuk kal nih khawng ta zo zel in ah, lo dan a Topan musak e. Tua hi tak cianga ka mai dei a kawih in ah, ei, nai nai a lo lu lam veng pawl, pawl mite vive na hi kei mawk e, na kizom phei kei. Hi in ah tua khawng zong pawlpi ah Topa thupha i simna khat in ngaihsun ing. Halleluiah. Teci khawng hong pang uh in ah, lungdam kohna khawngah lockdown sunga mi zak dia kilawm lo hangin ah, ko a dingin ah hih lockdown pen, lockdown om kei leh a lampi kihong lo mai thei a ci khawng om e. A lamdangpi khat hi e. Tuni in ah tua a numang a leng khin numang ngek pen mate, Zalian nu in ah bang gen zel hiam cih leh, ka nu in thu ngetsak tak ciangin ah, ka tu ka tate pen a tuntunna mun uah Pharaoh inn sungah Joseph in maipha ngah bangin ngahsak in hong ci den ci ci mawk ahi ve. Ken tua kammal ka zak cil a tha ngah lua. Pharaoh inn sung hi pial ta leh, Malaysia hi ta leh, gambel i hihna mun hi ta leh, khonte haksa mahmah pial ta leh, Joseph bangin maipha i ngah ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Maipha i ngah leh, Joseph in maipha ngah mawk ahih tak cianga Pasian mite in maw, Daniel te, Shadrach, Meshach, Abednego te Jerusalem panin ah a melsia teng, a hat nawn lo teng, a teek a guai teng hi lo, a mel hoih tata tenkhiat uh, a thahat tata tenkhiat uh kai in ah, ka taizang a bang kigamla munah Babylon ah saltang dia kai uh hi ve. A hiang a biak Pasian uh khahsuah lo, ni khat a thum vei ta Jerusalem lam biakinnpi lam nga in ah, worship te om nawn lo, biakpiaknate om nawn kei ta leh, mimal le Pasian a kizopna uh kitatsak het lo. Gamdangah bangci bangin Pasian min phat thei ding khawng ci hi maw, Babylon ah i theih in ah, by the rivers of Babylon. Nupite nong lam uh dia tua. En tua la khawng nidang a mate zukhamte bek a lam theih ding sak leh, i Lai Siangtho sung nai zanzan maw taw, Babylon khuatawl lui gei-ah maw taw, ka tu hi, kha kunin. Gamdang mite in na Pasian la phatna la hong san hong ci mawk, bangci bangin gamdangah Pasian la kisa thei ding. I lai-a lasaknate, i guitar-te, a bass-te pen tum lo a gialhek tungah khai ci hi maw. Pasian min kiphat nawn lohna mun hi, a tunna mun uh. Pasian a kilawh nawn lohna mun hi. Pasian in mun a ngah nawn lohna mun hi. A hiang amau a nuntakna uh Pasian mun pia. Halleluiah. Tua tak cianga Nebuchadnezzar i Daniel bang pen kumpi thum in a semto hi napi in a vekpi a maipha ngah mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Malaysia omte, Najib khang ta leh mate, kuate pawl ei ta, Anwar khang ta leh, kuakua hong khang ta leh, a thupi penpen a Pasian taten maipha i ngah ding thupi hi. Halleluiah. Gamdang koikoi ah i om zongin. Tua hi tak ciang tuni tua ka sungah nu sawm uh khat ngah ka hih man maw, kum thak a dingin, 2024 a dingin Pasian i belh tinten ding mah, Pasian a dinga i nuntak ding mah, i cihtak ding sangah thupi zaw om kei. Halleluiah. I mailam ding hong gelsak pa, hong gelsakna thei nuam a, tel nuam a, Topa ka kei le ka innkuanpihte a ding tukum bang hai tam na gelna, lawptaka Late la panah zingsangin lawptakin a na itna kip ka ngak hi ci hi ve. Halleluiah. Bang hiam cih man thusia za dinga kingaihsun lo. Pasian kiang pana itna kamkhum aw nem za dinga amah kibawl ngiat tua mindset nei ngiat ahih tak cianga Topa maipha ding kal khawng man ngaklah mahmah. Halleluiah. Lai Siangtho khawng a sim ding kal a ngaklah hi ta ve. Lai Siangtho tungtawna Topa in a lamlak ding. Na a lamdang nate ka muh theih nading bang ei ta, na thu sungah. Halleluiah. Topa kihong kha in Late nambat 119 sungah. Tukum the year of miracle hi inah, na nuntakna in nang le nang zong nawk zo dinga na kingaihsut loh, pal zo dinga na kingaihsut loh, kan zo dinga na kingaihsut loh bangin hong piangsak a, hong kansak zo a, hong nawksak zo a, hong palsak zo ding hiam cih leh Pasian vangliatna hi. Halleluiah. Tua Pasian vangliatna hong kilat tak ciang miracle a kici, leitung ci le sa hanciamna tawh a piang zo lote hong piang ding hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. I vekpi in the year of miracle ci-in a hong khawm ni, khat, nih, thum. The year of miracle. Khat vei lai. The year of miracle. Khat vei lai. The year of miracle. Kei tungah Pasian vangliatna, Pasian vangliatna na lamdang piang ziahziah ding hi na ci kheukheu o. Na veng inla. Kei tungah Pasian vangliatna na lamdang piang ziahziah ding. Khat vei lai. Kei tungah Pasian vangliatna na lamdang piang ziahziah ding. Khat vei lai. Kei tungah Pasian vangliatna na lamdang piang ziahziah ding. Amen. Amen. Khat vei na pulak lai o. Kei tungtawnin Pasian na lamdang sem ziahziah ding hi. Khat vei lai. Khat, nih, thum. Kei tungah Pasian, kei tungtawnin Pasian in na lamdang piangsak ziahziah ding hi. Khat vei lai. Kei tungtawnin Pasian in na lamdang piangsak ziahziah ding hi. Halleluiah. Tua na otna kamte midangte a dingin, a dahte a ding kihehnepna kam suak ta hen. Lametbei mite a dingin na kammal khat hangin lametna thak ngahna suak ta hen. Nang kammal tungtawnin ah Topa'n na lamdang midangte tawh sem ziahziah ta hen. Na thungetsakna tungtawn mite dam ziahziah ta hen. Na kamkhum awnemte hangin mi lametbeite in lametna thak ngah ngiat ta hen. Na maitai hi uh sin aw. A hoih pen maitai, maitai. Maitai kei zong ka, na khat pan koi pan sin ka hiam cih leh maw. I Zoom pan a sin e, Zoom cell pan. A tawpna pen man kizaih ding ta ciang. Maitai vo, maitai vo, ci-in a maitai kei. Ka laisai kikhial vet lo. Tun a siam pian ta kai ve kei zong. Ta ciang man na maitai hi uh sin aw leh. Na kiangah na vei lamah ten sin aw leh. Na tak lamah ten sin aw leh. Na nung lamah ten en sin aw leh. Wah. Na maitaina hangin midangte lungsim dam ta hen. Lawm aw, na maitaina in ka lung hong malhsak ve aw. Na, om ngei lo hiam a te. Na maitaina, na sepna khawng na maitai siusiauna na theih loh kalin maw, mi tampi tak a lungsim khawng a dam ahih lam phawk ta hen. Halleluiah. Topa'n sathau hong nilh in hong ompih peuh leh na sungah Pasian vangliatna om nak leh na maitaina khat nangawn, na aw nangawn mi na zak ciang a lung nuam ngaungau ding hi. Na kiangah te na en kik sin aw leh. Nang tawh i tutkhop nuamsa ngaungau ing na ci vo. Halleluiah. Nang tawh i tutkhop nuamsa na ci vo guai. Halleluiah, halleluiah. 2024-ah nang tawh kikhawl peuh pen nuamsa ngaungau ta hen. Nang tawh kikhawl peuhpeuh in lametna thak hong ngah zatzat ta hen. Na kiangah om mite nuamsa ngaungau ta hen. Halleluiah. Ei lamah bel ki-respect na mel om lo, tangvalte nungakte kawcil khawng zeze thei mate. Kikhopna sung khawngah a nung khawng pan a cihcih a hi lai pen kisam on in a pia nung khawng pan a khoihkhoih thei. Gamna bel tua dan om sam kei na. Ka kiangah Mangpu nung tut ciang nuamsa ngaungau veng aw. Nungakte a ci ding thupi ahi ve. Joseph Mang Topa'n thupha hong pia ta hen. Nang tawh ka tutkhop tak ciang sermon ka ngaihdan hong senpi ve aw. A lamdang deuh khat in za veng aw hong cih ding thupi hi. Halleluiah. I tuntunna munah koikoi ah i pai zongin i minam pawi khawng zong om zelzel, beh pawi khawng zong om zelzel, mate khuapawi khawng zong om zelzel. I khuavak tan nading pen a pualam zong hi. Halleluiah. Na tuntunna munah mite in nang kiang nuamsa ta hen. Thuman deih ding, thuhoih deih ding. Siatna pen gitlona tawh thuk kik ngei lo ding. Hong samsiate samsia kik loin bang ci ei ta? Thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate ading thu ngetsak in. Siatna le gitlohnate bangci kizosak peuhmah kei inla, bangci thuhoih le thupha tawh a zote na hi ta un ci. Halleluiah. Halleluiah. A zote hi hang. Amen. Nang le kei i zawh dan ding bel kidawng pah sausau kei ding hi loin, Thuhoih vet lo pen thuhoih tawh zo ding hi ngiat. Tua hi tak ciangah tu laitakah hong nial vatvat, hong mudah, ahih kei na boss te, na manager te khawng nangmah na hi napi in hong mawhsak kei, nang dawng se lo in ah maitai hi ciat a en thei na hih tak ciangah hun khat tak ciang nang tawh kithuah nuamsa mahmah ding. Halleluiah. Na hihna taktak hong tel uh tak ciang, aw ci-in ah nang pen pammaih hong sa mahmah ding. Pasian tate pen tua ding a 2024. Halleluiah. Ei sungah tua na lamdang Topa a koihsa hi ve aw. Amen. Tua vangliatna Topa a koihsa hi ve aw. Halleluiah. Kei hong thasak Jesu hangin ka mai-ah nawk ding khempeuh ka nawk zo hi. Ei thahatna tawh nawk zo kei mah ni. I la i sakna sungah kan zawh lo a, i sa thei dia, ka ngaihsutte, pal zawh lo a ka ngaihsutte, mu nading hi zaw a bang ni a haksa om lo e. Halleluiah. I Topa a ding a haksa khat beek om lo pi, ute naute. Halleluiah. Ei a ding a bel tua kammal khai cia khat zong a kimu zo lo, hi cia khong ahi haksa i sak mahmah. A taktak a mate. Hi cia khong hi ei. Kammal neu cik khat khong hamsa kisa. I nu i pate khong hil lo dinga sa i tak cianga hong deihsak lua kisa, a khauh pian khong tai tak cianga hi cia khong i lel tak ahi ve. Thuak zo lo inn khong pana tai khe nuam mate. Tulai khangnote bang. Topa a thuak zo ding a tate thupha hong pia hen. Pastor Thomas Piang in ah Facebook sung hong post khia in ah, thu hong kihilhhilh leh, aw kei hong it om lai ei ve maw ci-in la ciamteh inla a hampha bang na kingaihsun in ci. Thupi sa ing, tu sungah ka sim kha khat a maw. Thu kihilh nawn lo a i kiat ziau pen hong hilh dingte zong a lungsim uh duai zo nawn lo cihna hi ziau. Amau zong mihing mah i cianga ina leh, tua i tak cianga 2024 khawngah Pasian nasepna na lamdang i muh theih nadingin ei lam pana respond na i piak kik limlim tak ciangin ah, mi hong cihna hong deihsak mahmah khat zong hong deihsak lo banga ngaihsun lehang hong koko khawng kisa thei. Kei zong ka pa nung in ah teci pangin thungen teng lakah maw, ken nidanga ka pa dam lai-ah khat veivei hong deihsak lo hi zaw ding maw le. I veng le i pamte lak khawng i maizum ding hong khual lo maw le i pan. Ahi hang aman khut zang vet lo. Khut zang vet lo napi in a kam tawh gen cih taka hong gen. A lungduai mahmah, thukhual mahmah i lamtun phawk pan e, a thupitna maw. Ei bel tangval khawng i tak ciang pa i vengten za kha inteh, hoihsak phot in. Ka man ding uh le zong mang nung maw taw. Tua zahpi kisam kei ci. A zak uh phamawh lo hi, no na hoih ding uh thupi zaw hi, ka pan ci thei e maw nidang in ah. Ei bel nupite bang, papite bang, i tate hong thuhilh tak cianga kithuak zo lo thei. I kam i pau ma-ah i khut khawng na pai thei. Kei bang nungin uan khan ka hi thungetna sungah maw, ka khut pai kha zel. Deihsak lua i cianga aina kam tawh mang lo khat pe, a tawpna khut mah tawh hih kei mawk leng mang kei suaksuak kha leh cih khawng i ngaihsutna tawh zong mate, a denden a khut a pai bel hi peuhmah lo. A i theih lai teng ciang bang i mupak lo i ciam maw. Zani ko ya Pu Thangpi ten kuan tawh giak khawm in, ko zong, amau zong, ko zong puankhaina ciang khawng na zang zel ung ei ci maw ina. Puankhaina ciang zang ngei teng khut lam sin vua nupi. I lam ngam luang pawlkhat in zang ngel ding i ve mate. Ha, zang ngel ding. Ai a sia hik bah kei. Zat zazen kul ahi a hong thuman theih uh leh a meh thiang mate. Na tapette pen hong thuman theih lai-in ah thuhilh in ci ahi ve. Hong thuman theih nawn lo 12, 13 a val khit ciang bel tua bel thu tuam hi ve maw. Ina 2024 ah tua tak cianga thuhilh bang hang gengen ka hiam cih leh, na sawk Lai Siangtho pen mi hong thuhilh zong thu khat sa hi. Nung palem tawh ka kipost zel uh mate, cu good Tuesday zan zong thang pia zel uh macin nakpi tak lungdam. Tua tengah thugenna khat a ka gen khat pen Lai Siangtho pen thu hong hilh ahi ding thupi. Halleluiah. Mi khat in thu hong hilh le maw san ding baih vet lo. Nang cih tata ken zong san haksa hi khat veivei. Lamdang peuhmah. I khangual khat khawngin thu hong genpih vial le maw. Ai kia le ei sanga a naupang zaw khawngin i man lohna hong gen le zong i man lo, ei lam telna piangin ah i man ding bai vet lo ai ve. Kithangpai pong e. I tate khawng bangin ah nang zong na zang ve hong ci lak thei mate. Nang zong na ci ve khawng ci thei e. Ngaihsun kik leng zong nai takpi mate. Nai takpi in ah. Ai hanga i man ding haksa peuhmah. Bang hanga hih thuhilhna hong gen zenzen kem cih 2024 sungah the year of miracle. Na lamdang i muh ziahziah theih nadingin a lamdang nate ka muh theih na thu sungah kei hong kha in ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua ta ciah zingsang sima tua, tu zingsang bang Mate lian 1na ahi ve, Mate i sim pen Mate lian 1na hi na. Nidang kong gen theih sa, Paunak bang hi leh kha khat a Paunak a lian 30 val om ahih cianga 31, tuni bang Paunak a lian 1 hi pah. Tua khit tak ciang Late bang na sim a leh Billy Graham i sim dan Late 1 pan 5 kha khat a zo ding Late pen maw. Hi na, tu zingsang a bang hi leh kituak lua e. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi cih hoih zong maw taw. Tua khit tak ciang Jesu i khanggui khawng paisuk tak cianga tampi tak a kizawi tawn tampi tak om maw. Hi na, ka gen nopna in ah Paunak bang i sim tak cianga ei hong tai dinga, a hang in ah Lai Siangtho pen bang ding ci ei ta, Timote sungah thuman thutak hilh nading, tua khit ciang bang a khialte bang ci ding, khah khong ding ci maw, koih hithiat ding ci maw, ngak hithiat ding ci maw, ci lo. A khialte tai nading ci ngiat hi ei Lai Siangtho. Halleluiah. Topan mimal khat kim Lai Siangtho midangte ne, i pastorte hong tai nangawn zong hi lai ei. Kei bang pastor kaite maw, na thuak zo kei phial zongin a tawpna Lai Siangtho pen nang hong tai dingin ah na san zawh ding tunin hong tha hong pia nuam ing. Halleluiah. 2024 na mindset ding hih na Lai Siangtho sim pen na thalakna ciang bek hi lo hi. Lai Siangtho pen thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a man a puahkik nading, na hoih namkim sep nading ci zen ahi ve. Halleluiah. Sipuai a ukte zong Lai Siangtho deihtak na malin tua zah tampin Topa hong lamto ngiat ding. Halleluiah. I pawlpi buppi ai phial dingin ken khatvei khaici na tuk ngei kai ve. Lai Siangtho sim tawh kisai sipuai tama khat tungah maw, lockdown sungah Lai Siangtho sim kithapi ahi veng maw. Lai Siangtho simsim khat idea nei lo ci om ngiat lo ding. Khutcin bawl hi ta lecin, beauty parlor hi ta leh, bisaite a nei hi ta lecin, agent a sem hi ta lecin, puaisa a sem hi ta lecin, sumkhek a sem hi ta lecin, nang i sep bangbangah Pasian kammal na masak o. Topan idea hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Pilna dim ngiat hi tengah na khelh tak ciang hong tai ngiat ding. Paunak Lai Siangtho bang pen nisim midangte tawh kizopna ahih cianga Paunak a lian 1na khat in simsak sin ua leh. Paunak a lian 1na in lempak sin ua leh. Tuni pen a tentan dan dektak khat a 2024 kalsuan zia ding hong thun nuam lua kei ta ve. Lai Siangtho pen ei hong tai ding. Bang hiam cih leh the year of miracle hi mawk hi tukum pen. A lamdang nate i nuntakna i muh ziahziah theih nadinga Pasian kammal nambat khat bulphuh ngit ding hi ngiat. Simsuk sin ua leh. Paunak a lian 1. Paunak hong tai bangzah om, hong tai ding bangzah om cih a sinpak ding hi hang ei. I vekpi in a Lai Siangtho pawten na lem vo leh. Paunak lian 1, khat, nih, thum. Israel kumpi Solomon paunakte. Mite in pilna le thuhoihte a phawk theih nading, khiatna thuk a nei kammalte a theih theih nading, a hoih a pil gamtat theih nading, thuman thutang a kilawmin a gamtat theih nading, thuthei nai lote in a theih nading, khangnote in pilna le thungaihsut theihna a ngah nading, mi cimsate cimsak semsem in, mi pilsate pilsak semsem in, paunakte le thugentehnate hoihtakin thei in, mipilte kampau le a thugente uh a theih nading ahi. Tua ciang khawlpak ni ei. David tapa Israel kumpi Solomon paunakte mite in hih paunak i cih pen bang ding hiam cih pen khatna pan gukna kikal ah om ahi na leh. A pilte pilsak semsem nading, thuthei lote in thutheih nading. Ei lai ciatciat ah i cim mahmah nading, i pil nading. Halleluiah. Paunak Lai Siangtho pen a tamzaw in Lai Siangtho siamte in a gen tak ciangin ah, Singlamteh pen ah khat a tungto om mah bangin, khat a phei om mah bangin, Paunak Lai Siangtho pen midangte tawh i kizop nading, i naseppihte, i boss te, i manager te, i lawm i gualte tawh, i nupa kalah, i siate tawh, i tate tawh i kizop nading hi zaw deuh in ah, Late Lai Siangtho leuleu den a ka cih Billy Graham in ah zingsang khat in Late a lian 5 ta sim, kha khat a khat vei ta zo. Tua hi ta ciang Late leuleu pen Pasian tawh tunglam tawh kizopna. Halleluiah. Tunglam tawh kizopna a tamzaw hi ngiat Late pen. Hih tegel tawh nisim i nuntakna a lam hi lehang, i nuntakna kum khat khit tak ciang a kilamdang lo thei lo ding. Halleluiah. Late Lai Siangtho tawh pen Topa tawh kizopna hong siamsak ding. Topa i zia, Topa pen kua bang nam hiam, kua bang mi hiam ci hong telsak ding a, paunak in ah tua tungtawnin midangte tawh na kizop zia ding. Na thutheihna hong khan ding. Zomite bang laibu sim kihat khol lo mate. Facebook khat hong kipost hong tha ngah ing. Thailand ah vanleng khat ki-cancel vat ahih cianga, hiah Sansante gualgual ding. Hiah Pipite gualgual mate. Tuzih sia i ve nungak tangval sang na pang vive. Phone en vet lo in ah laibu bekbek sim, tua mah an kipost ahi ve, tua nungzan a ka muh maw. Thailand Bangkok ah vanleng cancel pak ahih cianga, Japan te ah a khua uah kigen tak ciangin a Tokyo khawngah library pen mi kim i zat ziau theih dinga lut to ziau, ei a bang hileh Bukit Bintang khawngah library om ziahziah zian, Times Square mai khawngah maw. Hi in ah, tua tak cianga tua lai-at pa i genna ah Mangkangte nangawn zahtak uh hi ci mawk hi, Japan te maw. Sikan nei, thu thei. Dr. Pau Sian Lian in a gen khat ka zak pen, amah Japan pana PhD mate a lai ven maw. Japan gama tan giat khat i knowledge maw, a thu theih zah le ei Kawlgama BA te amau heuh thei, a thei zaw lai tam ci ve man. Lai a nak sim ding dan uh maw, Japan ten. Tua pen leitung lai hi pan ahi ve. Ei ah Pasian kammal, bu 66, Pasian humop, a khial khat zong om vet lo. Ahi na leh, ken hih Lai Siangtho tungtawn laibu khat hong bawl leng ka khelhna tampi tak om ding. Mi tampi tak i ngaihsutna a man lo a ka kaihkhakna zong tampi tak om ding. Ahi hang hih Lai Siangtho pen mal khat nangawn a khialhna om lo, sut khat nangawn ci ahi ve. Halleluiah. Tua pen tuni khut tek a tawi tingteng Zomi sung bangah Lai Siangtho nak kinak khot mahmah, lungdam huai mahmah mate. I khangah tua a zop, a kizop toh sawt ding kei bang thupi sa mahmah ing. Tua tak cianga Pasian kammal pen zingsang sima nang hong tai den ahi ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Ko pastor te khong thu gengen kai ciang vua hong tai ngam ding hamsa mahmah hi ve. Hong tai ngam ding hamsa mahmah. Hong awi lo khat in hong awi lo ziau in hong gen ngam khol lo ve. Hong gen pakpak khol lo mai thei. Ahi hang Pasian kammal i simna tungtawnin Topa na kammal tawh kei hong tai in. Maw taw, lam hong lak in. Lampi man hong khan hong hopih in. Zania i kiapna laisak mah bangin tua dingin ah i zat theih leh nakpi takin ah thupi mahmah ding maw. Hi na, hiah sagihna simsuk lai pak ni ei. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mi-aite in pilna le thuhilhna don lo hi. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu hong thugente ngai in. Tua thuhilhnate in na gamtat hong hoihsak ding a, kizepna lukhu le kizepna khi bangin hong etlawmsak ding hi. Ka ta aw, mihoih lote in nang hong zol ciangin amau zolna zui kei in. Amaute in hong pai in, mi khatpeuh va that ni, mi om muang khatpeuh va muansuam ni. Tua ciang ci mai ni ei. Thugentehna pak le i sin pak dingah i gen hi. Kha nasemte zong, thugengente zong, Pasian kammal a bulphuh kei a leh a tai ngam om lo, a gen ngam om lo ahih ciangah pial ding hi mai ta tawpna. Pial le bangci ding, paipai dia ciah kisui ka dia puk ding ahi ve. I vekpi in Topa'n hopih kim ciat ta hen. Sangsiate pen ei lam bang hi leh sabuai sat uk maw hen maw. Dai. Dai ka ci ve ci lian ahi ve maw. Ei lam bang. Tua banga kum nih kum thum a taitaisa khat pen amah sang upa zaw te tawh kithuah le zong sang naupang dana mu ci ahi ve maw. Na ngai vo. Hih lam hong nga cihte pawl zong sang mate. Hi na, mi khempeuh sang naupang bawl suk pah cih dan mate om thei. Hi na. Tua tak cianga tua bang sangsiate a ding bang pen amah nisimin ah amah sang naupang zawte tawh kithuah tak cianga amah a tai ding pen Lai Siangtho nisima a sim pen thalakna ciang beka a la a, a kitaisak ngei kei a leh a kitai ngei lo, a kithuhilh ngei lo ta pen bang suak ding hi ta i vekpi a thei ni mate. Tua hi tak cianga ei pen Pasian tate hi tak cianga Pasian in a kammal tawh thu hong hilh loh phamawh hi. Halleluiah. Hong tai loh phamawh hi. Halleluiah. A sang siam in Topa tate thupha hong pia ta hen. 2024 ah tua i tak cianga na ki-ap nading pen maw, feeling bulphuh kei inla, Topa ka khan yu ciat hi hi, kum tawp dongin nangma lamlahna ka muh theih nading, na lamdang septe ka muh theih nadingin na thu sungah kihong kha in. Halleluiah. A thu sungah Topa in kha le maw, leitung mite theih ngei loh, neih ngei loh, muh ngei loh idea, thu hoih thupha tampi tak Topa in hong lak ngiat ding. Tua i tak ciangin ah tuni inah Lai Siangtho lempak nihna i gen man kei zongin kum khat tuni a ding bek a i thubulphuh hi lo i tak cianga ken a vekpi-in i gen man kei zonga hisak khol lo maw. Tuni bek a ding i thubulphuh hi lo inah 2024 buppi a dingin the year of miracle i bulphuh ahih manin Lai Siangtho tang thumte langah tuate hehpih takin na i sak pak vo. Den ciang a dang teng sem vet zon ni aw. Inah Mate lian 19 a neu 26 i vekpi-in simkhawm ni ei. Mate lian 19 a neu 26. Hih tengah zong media ten hong suaksak ei maw? Lai Siangtho a pua lo zenzen om leh hih tengah zong simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Ahi zongin Jesu in amaute enin, mihingte hihzawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Amen. Hih lai munah amen nih vei piak kul, piak ding kisamsa ing. Bang hiam cih leh mihingte hihzawh ding hi lo mah hi. I vekpi-in amen pia ni. Amen. Kei hihzawh ding hi lo mah hi ci vo leh. Kei hihzawh ding hi lo mah hi. Amen. Kei pen a thanem hing, a zawngkhal hing, a gina lo hing cih pen amen i piak mah bangin, kei pen a puk pahpah hing, a thanem hing, a bangmah tantung zo lo pahpah hing ci-a nang thanemna bekbek, na sep zawh loh teng bekbek, na hih zawh loh teng bekbek a sim kha na hih khak leh zong phamawh kei, tua ciang amen. Ai a banah i zop ding thupi sa ing a. Halleluiah. A ban simkhawm lai ni leh. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa na khempeuh nang a dingin hih thei, sem thei. Hih Lai Siangtho i et tak ciang nungzuite in Jesu nungzuizui napi-in a lungmanna uh om pahpah hi ve. Kikhawmkhawm napi-in, worship khawng khitui khawng luang damdam napi-in, kap damdam thei napi-in, thunget khawng tak cianga nasia mahmah napi-in, khat veivei tak cianga bangci dan a le, hih dan om thei mah ding maw? Piang zo kenteh, hi thei kenteh i cih hun thu-um mite ding tam veipi tak om e. Ai ci lawmlawm ding, om thei mah ding hiam? Zong piang thei ding hiam i cih hun tam veipi tak om hi. Nung cih thadah nungzuite zong Jesu tawh a kithuahthuahte hi ven. A kikhawlkhawlte hi ven. Amau zong a lung uh mang in ah, tua hileh vantung gam kua tung zo mawk ding hiam? Pasian gam thu Jesu in genpipi, genpipi in a tel mahmah ta leh kilawm hi napi-in, a tel uh om tuak vet lo. Mihaupa hong pai in ah, tawntung nuntakna ka ngah theih nadingin bang ka sem diam ci. Thukham na thei hiam? Na nu na pa zahtak in, mi na guksak ken, numei pasal mawhna bawl ken cihte na thei hiam? Ka neu tung pek a vek a ka zuihsa hi. Ei, na khat kisam lai ci. Na neihsa khempeuh zuak inla, mizawngte tungah pia lecin vantungah sumhau na hi ding a, tua khit tak ciang bang ci lai ta, ka nung hong zui in ci maw. Lawmpa a dinga piang zo vet lo. Tangvalpa gelkhia. Nungzuite Topa in gen nuam ahih man en vo le ci-in ah, mihau khat vantung gam a tun ding sangin ah, phimbil vang sungah kalo khat khum phei ding baih zaw ding hi. Puankhuite in ah puan a khui uh tak ciangah phimbil sungah khaudawn a khum ding zong mate, kei bang ka nu a mit hoih pha lo ahih ciangah khumsak o hong ci thei zel ahi ve. Khum ta leh en en leng i nuih bang za mate. Amah khum mahmah kisa pen hua lamah hi kei. Tua nangawn khum haksa hi leh aina, kalo bel naktat loh ding hi ven. Nungzuite in zong tua thei uh ahih tak cianga, tua hi leh Jesu a kua vantung gam tung zo ding hiam ci ahi ve. Kua vantung gam tung zo ding hiam, kua tawntung nuntakna ngah zo mawk ding hiam ci hi. Ahi hangah Jesu in tuni a i sim ahi maw taw, mihingte adingin ah piang zo lo mah a, ahi zongin ah Pasian ading a pianglahna khat beek om lo hi ci. Halleluiah. Ute naute, i nuntakna sungah a diakin 2024 gum ngah kitel nai lo, piangthak nai lo om zenzen le zong, Topa Pasian nang ading a piang thei, piangsak thei lam 2024 a lamdang hong kilangsak ta hen. Denin a inn tungah nungak tangvalte mi 20 tuiphum hi hang. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. The year of harvest, an lak kum. A kituiphumsa zong pawlkhat om ding, a piangthaksa zong pawlkhat om ding, a kituiphum man nai lo, aw beh ngah lo, kei bang ka theih nih le thum khawng om lai. Na thungetna, na piakkhiatnate, biakinn na pai tangtangna, pawlpi a dingin ah nemtuam ngai takin ah, Khazih aituam ah, mission ah, talent met ah, ahi zongin ah na piakkhiatte, i piakkhiatte khawn khong lo ahihna Topa in teci hong thu hi. Halleluiah. Kum thak dawndawn napi, lungdam bawl zangzang napi nang a dingin ah lungdamna taktak om nai lo in ah, teci panna taktak om nai lo i khak le zong, hun beisa khempeuh nang i hanciamna tawh ahi zongin ah, na biakinn paizawhna tawh ahi zong, na piakkhiat zawhna khawng tawh vangam a lei sawm, a tun sawm khawng i om khak zenzen le zong, i Lai Siangtho simna tungtawnin Topa in a thak na hopih ta hen. Mihingte a ding piang zo lo mah hi cih ciangah amen i piak masak pen i pianthak theih nadingin, tawntung nuntakna i ngah theih nadingin step masa hi a, tua khit tak ciangin, aw, Topa dia pianglahna khat bek om kei hi mah ei Topa, na tapa neihsun kei a ding nong piak takpi-in ah ka lungtang ah um ing ei, sang ing ei, ka gumpa le ka Topa dingin sang ei cihna tawh gupkhiatna kingah hi. Halleluiah. I gupngahna mahmah zong ei sepna tawh, hanciamna tawh piang lo. Mihingte a ding piang zo lo mah hi. Ahi zong Pasian a dia pianglahna khat bek om lo hi, ci-a i sim mah bangin, tuni i gen dopin ah 2024 ah zong nang a gupngahsa, Pasian vangliatna hanga midik a suak, midik a tangpa adingin, a tangnu adingin, nang a dingah a piang zo lo na pawlkhat, kan zawh loh ding, nawk zawh loh ding, paltan zawh loh ding a na ngaihsut pawlkhat Topa adinga baih mahmah ahi lam Topa thangtelsak ta hen. Halleluiah. Innkuan sung i unau kizopna, i nu i pa tek tawh kizopna khua breakthrough i kisam pawlkhat kiom thei. Leitung a kamsia mahmah ka sakte bel a nu a pa nangawn a telkhial thei om ahi ve. Ahi na le, hi thei mahmah lo om thei. Khatvei a gen pak dan a, hua gamla pekate tawh phamawh lo napi-in, i tutpih kiangate tawh i lem loh pen ei adingin vangikpi suak ahi ve. Gentehna in, hih a nu Dim tawh ka kilem lo pak ci ni kei. Ka zi lo tak cianga kimu ngei khol lo, kimu ngei khol lo lel ka hih ciang ua kei ading a lem lel e. A gentehna in ka lawmnu tawh inn khat a omkhawm thei lo, zah dong ding, kitawng ding in ah om hi leh, kei ading a vangik mahmah hong suak e tua. Ka genkhiat khol loh hanga kei a dinga mualpi khinkhiat ding pen a lem thei nawn mawk mah ta maw? Malaysia khawng a pawlkhat bang in a, kikhen suak mai le khauh senpi zaw ding hi a ci a, ta nei nai lo pawlkhat bang in a, question khawng kidong zanzan thei. Ciahsan dildel mai leng a hoih zaw tam. Lametna om vet lo cihna hi mawk e, um zo lo. Kan zo dinga kingaihsun nawn lo, nawk zo dinga kingaihsun nawn lo. Tung zo dinga a lungsim a ngaihsutna tan tung zo dinga kingaihsun nawn lo. Nang a dinga piang zo lo mah hi. Mihingte a dinga hi zo lo mah hi. Ahi zongin Topa a dinga a pianglahna khat bek om lo hi. Halleluiah. Sumzon paizonna khawng a zong e, mate, ute naute, piang zo lo ding i cih amen i piak tampi tak om a, a yang a bana Topa a dinga na khat bek haksa om lo hi. Ama a dinga hamsa om kei ci-in ah, tua tengah zong i upna i behlap toh zel ding zong kisamsa ing. Halleluiah. Hehpihna thu bang i gen tak ciangin ah, thanem den kei, zawngkhal den kei ci a gen nuam tawh a kibat hun om pian thei. A iang thanem i kisak loh laitak i thanem mahmah hun khawng peuh na i thei kha gam sung hi na le. Thanem mahmah ngei ciang a kha dangtak mahmah laitak, kha sunga dangtak mite thupha ngah mi ahi hi ci hi Mate lian 5na sungah. Isaiah sung khawngah a dangtak leitang tungah, Isaiah lian, zani a simkhia ning ka cih, hong simkhia kei pak ing inah, hong sim nuam pak ing ei tua Lai Siangtho. A hangin 2024 a ding thupi sa lua ing maw. Isaiah lian Lai Siangtho sawk ding 40na hi na. Lai Siangtho a zong leng manlang zon ci. Isaiah lian 43, a neu 44 maw? Sorry, Isaiah lian 44, a neu 3. Ok, vekpi-in simkhawm ni ei, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan le na khakte tungah ka kha ka sung ding a, na tu na tate tungah ka thupha ka pia ding hi ci. Halleluiah. Dangtak leitang tungah na kha pen bang hunah dangtak hiam cih leh, Pasian Kha Siangtho kisam ing cih tampi na tel zawh, na tel semsem hun laitak, na kha dangtak pen hun laitak ahi ve. I sep zawh pian tanah Pasian tha kisam lo ve maw? I sep zawh loh pian hong om tak ciangah Pasian tha i kisam mah bangin ah, i Khristian nuntakna ah i zawh pawlkhat ah bel dangtak khol lo ve Pasian zong. A zaw deuh a piangthaksate bang zuza khawng pen maina hi ve. A tamzaw hi na le maina hi ve. A i lelh mahmah pawlkhat om citciat e. Lelh citak mah a i lelh Zomi Khristiante sungah om masa hi ngei kei bangin maw? Tuate leuleu tak ciang zatui nek a la pha lo, a pelh theih nam lai lo. I lungtang tawh kisai na hi. I mindset tawh kisai na hi. I muhna, i zaknate na hi ahi ve. Tua bangte nangawn zong i zawh nadinga ute naute bang kisam hiam cih leh, i dangtak a kul na hi. Halleluiah. Tu laitak zuza kidek nuam khempeuh a mai-ang pan ci leng, kisam hi leng, a ka kidek zawhsa hi, bang dinga ka zang dinga ci vive ding ve mate. A hang inah en mah ina dan a kituat e. A hiang i theih loh kala i zawh het loh pawlkhat om hi. Bang hiang gen kem, tuate na i nuntakna na lam na i muh ding hong khaktan a ci nuam hi. Topa'n telsiamsak ta hen. I nuntakna na lam na i muh ding hong khaktan pen midang khong ensiat thei e. Hi vet lo. Ei lungtang, ei ngaihsutna khong peuh na hi hi. Moody inah haksatna hong pia penpen midang hi kei inah, kei pen, kei tungah haksatna tam hong tun penpen keimah hing ci ahi ve. Tua hi tak ciangah aman tua laitakah lunggulh pen ding bel Topa, Topa ompihna, ahih kei leh a dangtak ding bel Topa kiang pan ahi lo phamawh e. Tua hi tak ciangah 2024 sungah i dangtak pen ding inah ute naute, nang tha tawh na zawh loh, na pilna na siamna tawh na zawh loh, Topa'n a sep theih pawlkhat na kha mit tawh mu thei-in, mukhol thei-in, nang tha tawh la zo lo ding cih tel sinsen hi lecin, Pasian maipha zon ding bel thakip piak a kul lo hi ta ve. Halleluiah. Topa bekin tua na palzawh loh khat hong palzawhpih ding, a tawp dong hong tunpih ding cih na telna inah nang pen sawl kul lo, kinot kul lo inah hong hawl ding hi. Tua hi tak ciang i mindset pen thupi mahmah, i upna pen thupi mahmah. i upna in ah ei bangci nuntak ding, bangci gamtat ding cih hong sawlna hi gige ahi ve. A gentehna pakin bang hang nang nasep kuan, nasep kuan a baihna leh baih vet lo mate. A lamkhuang mitsak, khuang leuleu mitsak, nai cing ding hi petmah, pheksa thoto, Mister Bean dana mate. Hanotna tawh, bombi tawh, ten khata teng, khedap tawh bul khata bul. Tua banga pusuak khia, Mister Bean bang pen mawtaw hawl kawma bombi bang teng kei mate, nasia mahmah. Tua pipi a hamsa sa pipi a bang hang nasep kuan teitei tua hi leh sum deih na hih tak cianga bang thei ta na theih pen, na sem lecin sum ngah ding na cin hong hawl ahi ziau ve leh. Topa'n telsiamsak ta hen. Na sem kei lecin lumlum lecin ihmut bel lim mah, na feeling bel, nang i feeling bel lum hithiat ding, ihmu hithiat ding ahi ve. Ahi hang na khan yu ciat ah lumlum leng sum ngah lo ding, kha sum ngah lo ding. Hamsa ta leh thoto in vaikuan leng nitha ngah ding cih pen na khan yu ciat ahi ve. Tua tak ciangin na feeling kiuksak ding lecin bel luplup ding hi na, na khansa ciat tawh kiuk ding lecin luplup ding hi mai. Mang nei nei mai ding hi mai. Ahi hang na khan yu ciat ahi tak ciang ei, pheksa thoto in ah nasep kuan. Ahi hang tua pen na ut man maw, hi tuan lo. Bangin nang hawl, na upna, ahih kei leh na khan yu ciat in nang hawl ahi ve. Topa'n a thakin hopih ta hen. 2024 ah mi sawl ciang khawng tawh bangmah tan kitung lo ding kha sungah maw. Mi zot ciang khawng tawh bangmah tan kitung lo ding in ah, nang sungah tua dangtakna, ahih kei leh lunggulhna, painop tintenna, gentehna in tukum sung Lai Siangtho bu khat ka zawh loh phamawh cih pen na sungah nang na neih leh maw, na neih leh kuamah tawh kisai lo, nang a dingah tua na zawh dingah thupi ahih lam, tua na khentatna ahih kei leh na khan yu ciat nang hong hawl ding ahi ve. Na Lai Siangtho sim hun a tun tak ciangah ei, ci dingin na hun bang hawmthawh thei mate. Lockdown sungin ah kha khat in Lai Siangtho bu khat zawh ding kei kudai ah bawl ngiat ka hi ve, bawl ngiat in ah. Mang Lai Siangtho bu bang pawlmite lapgip nong piak uh tawh leidep ka hih ciangah, ahi a la, KJV bang kilei demdam zazen in ah sim loh zazen ding ci-in ah lockdown sungah khat vei vial khat man nong ka hi ve. A ging khe ngiat a sim. Ei pawl khangno lai vive mate, Mangpau. Hun khat tak ciangin ah Topa'n hong zang in, hong zek in, leimong dong hong zang in na cih leh Zopau tawh leimong dong a kizang cih mah om thei lo ding. Mangpau na pau kul ding. Khangnote Topa'n thang hopih ta hen. Mang Lai Siangtho vial khat bek na sim hiam? Topa zat taktak dia kiap takpi na hih leh Topa'n hopih ta hen. Topa'n international level ah hong zang in na cih leh a Mang Lai Siangtho e vial khat bek na sim mah hiam? Na khan yu ciat in ah nang hawl ding hi mawk ahi ve. Kei pen leimong dongah international level ah Topa zat ding ka hih teh, hih Lai Siangtho kum khat ah khat vei mah ka man loh phamawh na cih na khensatna in Lai Siangtho sim ve, lawmlawm sam, makai khat buanga, mate, tua bang khat buanga cia mi hong cih tawh kisai lo ding. Na sungah a omsa nang hawl ding hi ve. Halleluiah. Khristiante pen inside out hi ei guai. I upna zong lungtangah upna tawh Pasian tawh kipawl theihna kinga, Rom a lian 10 a neu 10. Kama pulakkhiatna tawh hotkhiatna kinga hi ci pan ahi ve. I kam tawh Jesu ken hong it lueng ci-in hotkhiatna ngahsak hi lo in ah, i lungtangah up takpi-in ah, Jesu ka Gumpa le ka Topa in hong sang ing. Na lawm ngaihte, nungakte bang a ngaite in lungtang lo tawh ciamnuih kamsiam mahmah khoih thuttut kei mate, ngai taktak vet lo ahihna nakpi tak kilang. I ngaih taktakte kineh ngam lo. Hoihtak zong ki-en ngam lo, a maitang pan hoihtak zong kisal ngam lo. I mit khat vei kituak zal, tua nangawn kinuam mahmah mate, nungakte tangvalte thei tek ni. Na lungtang taktak pana pai le pai lo pen nang tel pen na hi ve. Topa'n tuni-in a thakin hopih ta hen. Khangto nuam taktak maw? Na nuntakna tua tan a om den nuam maw? Ahih kei leh a sang zaw kahto nuam, mainawt nuam, tu zawh kum khat ciang koi tan tung nuam cih pen nang khensat ding hi. Halleluiah. I thulu tungtawnin Topa'n tua bang na sungah a khu velvel khensat nopna hong pia ngiat ta hen. Mi 12 Kanaan gam en dingin kisawl a, Kaleb le Joshua ahih leh bel a muh kibang napi-in ah a sung uh a om kibang lo hi. A leitang kibang napi-in ni 40 sung a om hun uh, a et hun uh zong kibang hi, sungthohte. Ahi zong hong ciah kik uh tak ciangin ah pawlkhatte in bang puak ei ta, thusia hong puak hi. Taden hoih lo hong puak hi. Ahi hanga Joshua le Caleb in Mosi adin taden hoih hong puak uh hi. A zo theite hi hang, Topa lungkim le eite hong ompih dinga ci ahi ve Caleb in. Ei pen huate vik baka a zo theite hi hang ci. Halleluiah. The Year of Miracle ah pen nang le nang in zo kei mah niteh. Ahi hang Topa ompihna tawh a zo theite hi hang. Halleluiah. Kha vei Topa ompihna khut bengin pahtawi khawm ni. Nang zo kei ve teh aw, ken zong zo keng. Ka zawh lote ken zong khukdin zel hi ngei ute naute. Khukdin suk mai. Cidan om kei, om kei, om kei, khukdin manta. Zo lo i tak ciangah songpi cihna Pasian mai-ah koih ziau mai. Aina. Ahi hang Pasian mai-ah na khukdin le maw, mite mai-ah khukdinsak lo ding hi e. Halleluiah. Guallel tawh kibangin Pasian mai-ah na khutte na zala, na surrender le mite mai-ah na ut mahmah, na tup mahmah mun na tun matan na mai hong khaktan zo om lo ding ci Joshua kia Pasian in. Halleluiah. Joshua le Caleb pen a lamdangpi. Lawmdangte amaute hat lo mahmah hi lo maw, a khuapi uh la kulh tawh ki-um bit a. Eite amau tawh tuatnan kau phei bang lelte hi lo maw hang, bangcih peuhmah ding. Dena i Lai Siangtho sia a masa lam teng bel um huai ve. Mihingte adin piang zo lo mah hi. Amen lua kisa Mosi kia puak ziahziah. Ahi hang a bisaih lam Pasian adingin a piang lah khat bek om lo hi cih pen mi 12 lakah mi nih bekbekin a sung vuah kem ta zen hi. Tunin Joshua le Caleb bangin amaute sungah om excellent spirit ci. A lamdang diak kha a nei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Mite muh loh deuh, mite upsang a sang zaw deuh diak kha a lunggulh a dangtak thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kibang ngiat lo hi. Israel mi veve hi. Nam 12 lakah, beh makaite lakah mi 12 kiteelkhia a, tuate lakah Joshua le Caleb zong nam khat i suan le khak tuak hi uh a mate. 10 teng pen Topa'n gimna tawh sisak mawk a, Joshua le Caleb bel a kamciam taktak ahi Kanaan gam luahsak hi. Halleluiah. A taktak a koi teng pan kipan hiam cih leh a hangsan luat man uh zong hi lo mai thei. Mosi pen suangtum tawh den lup sawm uh hi ve. A Lai Siangtho na sim le cun lunglut huai peuhmah. A luah ding uh gam a cih pen luah zawh ding hi vel lo ahih ciang ahi na. I luah ding gam i cih pen ei tu laitak zu dawndawn lai, ei innkuan ciang, ciang niak ngeingai tawh bang miracle lai zang ding cia kizahpih mahmah thei hi ve. Ei le ei zong ei na. Amau zong Egypt gam pan pusuak kei Pasian na tu na tate ka piak ding ci napi in, tu na gam en a kipai a i et tak ciang ka lai luah zawh ding peuhmah hi lo pi, amaute in ei kau phei bang lel. A kulte uh kip lua ka lai, amau gol thei lua, ei neu lua. Um zo vet lo. Mosi kiang heh, Egypt ah han om lo maw? Hih lai munah ko le ka zi ka tate uh a simang dinga hong paipih na hiam ci-a innkuan khat a pa pen teng pan Mosi langpan suangtum tawh den lup sawm. Makai khat teel ni-in ah bang hi zen hiam cih leh mindset veve, a deihhuai vet lo mindset. Tunin Jesu min tawh i pawlpi sung pan i hawlkhia ngiat hi. Na mailam hong khak dandan mindset Topa'n hong pia ngiat kei ta hen. Na khantoh ding hong khaktan mindset nam Topa'n tunin hong lakkhiatsak ngiat ta hen. Amau zong maw, Egypt hong paipih kik ding makai teel ni ci ta zen uh ahi ve. Lamkal lak pan Egypt pai kik ding, tua hong tonpih ding pen Mosi le a phuaite bel huah koih mai ni. Suangtum tawh i den lup ding, liang ding la a ci mai kha dei mate. Egypt ang ciahpih kik ding, makai teel ding, ciah ding ci mawk. Caleb le Joshua hi thei mahmah lo, khawl phot un, dai un. Ama upna teng gengen, a khatten a up lohna teng uh gengen. Tunin na kam tawh na gengen pen na up teng hi ta hen. Halleluiah. Mi sawmte a up lohte uh gengen a, Mosi kiangah tua dan tua dan hi, amaute tua ci tua ci hi, zo zo kei ni, hi piang zo kenteh, sem zo kei ni bekbek. Taden puak a nihte in bel, paipakin vik mangpak ni. Topan pha a sak a hong ompih leh amaute i zo ziau ding, eite pen a zo namte hi hang ci hi ve. Halleluiah. Tua tak ciang nihte i mindset le a dangte i mindset kibang vet lo. Lawmten suangtum tawh den lup sawm hi lai ve. Amaute ngel nangawn maw? Tua tak ciangah Pasian vantungah pen om thei nawn lo. Mosi la suangtum tawh den lup sawm. Gam en dinga pai Joshua le Caleb le suang tawh denlup sawm. Hih mite in bang hangin hih zahtakin na lamdang lianpipi lak den napi in ah, a bang hangin a hong langpang den ni lo hiam ci Topa khasia mahmah mawk ahi ve. Na lamdang mu ngei lote hi leh thukhat sa ing. San Tuipi kikantanna, tuipi zat i Lai Siangtho simna Isaiah 43na sawm mate. Tuipi sungah lam bawl a ci ve leh, sehnel gam a guntui luangsak. A saltanna pan a ciauh tak ciang gamlakah lam lianpi bawl. Tuipite kangsak, lampi bawlsak napi in, Topa in na lian, na lamdang tampipi lak napi in, lawmte in um taktak thei lo, langpan den kei. Tua ciang Pasian lungkim lo in a ompihna biakbuk tungah hong kilangsak hi. Pasian hong kilat taktak ciang bel, i den a i gen nop penpen ahi. Mite thu mang kei kha mah ni teh. 2024 ah miracle taktak na muh nadingin, a tawpna na nu na pa thu zong mang zo lo na hih phial leh zong, Pasian kammal in nang thu hong hilh ta hen. Halleluiah. Pasian vang le nang kilat taktak ciang amau teng zong daisa mai ve. A makaipa Mosi thu la mang zo lo. Kaleb le Joshua thu la mang zo lo. Mang sang sik a den lup ding uh sawm uh hi. Ahi zong Pasian vang le nang hong kilat tak ciang, amaute in ah Pasian mai hong kisik kik uh a mate. Topa kamciamna tunpih hi. 2024 ah, the year of miracle. Na pasal hong gen ciang na san ding haksa thei. Na zi in hong gen ciang ka san ding haksa thei. I taten hong leh gen tak ciang hamsa zaw lai thei. Pawlpi siaten hong gen tak ciang hamsa zaw lai thei. Bangbang ahi zongin ah, Pasian kammal pen ei hong tai hi ta hen. Hong thuhilh hi ta hen. Lam hong lak hi ta hen. Tua dingin ah tu khatvei Topa khutbetna i pia thei dia guai. Pasian kammal, tua na khut betbetna Topa in Lai Siangtho lemlemna hong zangsak ta hen. Halleluiah. Mite khelhna, mite mawhna, mite cinlohna bangteng cia lemlem lo a, zongzong lo a, Topa kei le ken kuan a ding bang thu e nong lah nop. Hih lamah tua ci nangma zia, hih lamah a laisai ci a, Lai Siangtho thukhun thak le thukhun lui bang kilehsak kei a, nang a dinga la kei a, a kamciamte a suai ngaungau ding Topa tate thupha hong pia ngiat ta hen. Kamciam khong i suai le a nop ding dan. Ute naute, lamet sang sawt kik in ah, i thulute simsuk mai ni ei. A lai-ah Isaiah lian 43 sim kik ni ei, khatvei. 18, 19. Isaiah a lian 43, a neu 18 le 19. I mu kim hia? Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih, sorry. Masalam nate, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Halleluiah. Kipsak ziahziah ni ei guai. Ka innkuan a ding kip ta hen a citen khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah, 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 halleluiah. Masalam nate ciamtehteh nawn ken. A beisa na na ciaptehna na mai hong nawtsak thei lo hi. Hong i maisak loh khinkhian khawng peuh in ah i mai hong nawtsak thei lo hi. Na nuntakna na na sak vilvel ka sangkah lai-a ka tawng suisui pai ve aw. Sia Lian Bawi bang tawh suisui ngei khawng hi leh ka thugen sial a tuate a dingah thupha na suak thei lo, hong maisak zawh matan. Sangkah lai hong simmawh pai ve aw khawng ci mai thei. Ahih kei leh a na mahmah hong ci khawng om thei ve nuntakna. Hak lih le sa khawng a zong a kici om thei mate Zomite sungah. Tuate na dong taka thuhoih tawh a zo dia Topan deih ve aw, halleluiah. A hangin ah Topan nang thupha hong pia nuam ahi ve. Amen. Na lamdang hong musak nuam ahi na nuntakna ah. Nang tungtawn ah na lamdang piangsak nuam. Topa deih banga gamtatna pen bang ci hiam, paunakin lawm, galte nangawn lawma kaihzawhna hi ci ngiat hi. Halleluiah. I Topa zia maimai pen dynamite, bom a puakkham, suangpi a puakkhamsak dynamite tawh kibang ahi ve. I Topa itna i cih a vangliatna maw. Ama deih banga gamtatna i cih pen bang ci, galte nangawn bang ci ding, it ding hi mawk ahi ve. A gilkial le an pia ding, a dang a tak le tui suah ding. Hong samsiate samsia kik lo ding, thuhoih le thupha tawh thuk kik ding cih pen Topa deih banga gamtatna ahi ve. Tua Topa deih banga gamtatna pen bang ci, lawm, galte nangawn lawma kaihzawhna ci ahi ve. Galte lawma kaihzawh, ei lawm teng khah suahsuah. Ei vangliatna ahi ve tua. Topa vangliatna hong kilat tak ciang, a lamdang na lamdang hong pian tak ciang, na galte nangawn hong mudah sim khinkhian, hong galbawl sim khinkhiante nangawn na lawm hong suak ding hi ve. Halleluiah. Amen. I nasepna khawng ah hih minamte nang haza deuh ve aw cihte pawl i feel pen a hoih lo. Hih minamte a ding nangawn a kei pen thupha suak ding a Topa in hong deih hi ve aw. Halleluiah. Na manager te khawng, na boss te khawng enpi lo pah ken aw. Innkuan vai khawngah, nupa vai khawngah a lungleng khawng ngai mahmah khawng peuh na hi thei. A tate sangkah khawng a kha man lo. Nidang a Niang nong kikhawm hia tuni, Nu Niang? Niang kikhawm lo maw, sangno lawmnu? A boss tun inn pia hi ve pan nan zaya. Thungetsak ka pai uh leh aman bangte cing pang hiam cih leh, ka boss te uh tate hong hawhto zel ci hi ve amau inn ah. A boss te inn piak a neu khiukheu sam maw? Sia, khat veivei ka boss te tate un ko ngen tuak tawh kibang ka sa ci hi ve aman. Amau na semsem a ci a tate uh don man vel lo ci a boss te gel maw? Sangkah tuak ta lo a mun khat a tua amau na sem a buai den ahih tak ciangah a boss te le Niangte pen tuat leng amau khan khat a khawhna sapsak uh in. A boss te tate na ko, ka nu tate khawng ka kithuah khawng muh tak ciangah ko hong le en tawh kibang in ah hong en en uh ci hi ve, hong hawh thei zel uh ci hi ve. Na theih loh kalin na boss te nangawn hong en sim khinkhian a suak thei hi ci. Halleluiah. Na lamdang hi lo maw ute naute tua? Sum tampi neih mana mi en a kipah hi tuan lopi. Pilna siamna tampi, doctor thuap tampi neih mana mi in hong eng hi tuan lo hi ei. Late nam a khat i vekin ci khawm ning. Mi nuamsa cihte pen mi thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsunte hi. Halleluiah. Tua bang mi nuamsate i om omna munah sum le pai i lei theih loh na lamdang a piang hi ve aw. Halleluiah. Mite amau lawm ding khawng ut, mite amau kiangah om ding khawng ut dei cih mah banga amau kiangah om leng i lungnuam kei ve aw. I online teng khakin i phone teng koihkhia amau tawh kikhawlkhawl mai leng khawng a cih mel kithei lo. Khamtung khawngah innkuankuan khawngah thu khawng a ngen khawm lingling. Innkuankuan a lo khawng kuan khawm a, a lungnuam mahmahte hun khat tak ciangin ah gam thumna khawng panin i ngaih mahmah hun zong om mai thei. Topa in mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Nang a ding Topa in lam thak sial khin ta. Halleluiah. Thei lo na hiam hong ci hi. Sehnel gam a guntui luangsak ding ci. Sehnel gam pen dangtakna mun ahi ve leh. Hau mahmah napi in, sofa lupna hoih pen tungah lum napi in, giautau mahmah mi a tawmsan lopi leitungah. Amau dia sehnel gam ahi ve leh. A yang tua bang sehnel munah Topa in guntui ka luangsak ding hong ci ahi ve. Halleluiah. I Topa zia pen leitung muh theihte bek tawh kiciangtan hi thei lo hi. A tawpna penpen simkhawm lai ni khatvei. Johan a lian 11. Tua tawh khawl lian ni aw. Tua tawh khawl lian ka cih tak ciang Lai Siangtho sim dingin a tawm gen suk ding a khawl lian a ci ka hi. A hangin a hia ka at sau mi ven, no tawh kong gen nop a pangah ka at suk tua kammal tawm cik hong lak nuam. Halleluiah. I biakpiakna simkhawm ni leh. Amen. Khatvei simkhawm lai ni. Jesu in na upnak le Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in hong gen khin hi lo ka hi hiam a ci hi. Halleluiah. Johan lian 11 pen tagah Mary, Martha le Lazarus te le Jesu i tangthu. Tunin na tangthu a kisut tak ciang Jesu pa hamtang ni a tate Topan thupha hong pia hen. Nang tagah maw, nu le pa tawh omkhawm lai maw cihte thupi masa hi lo a, na beh na phung kicingin, na phungte kicing mahmah cihte zong thupi a, tua sangah thupi zaw lai khat pen na tangthu a kisut tak ciang Jesu pa ta hen. Halleluiah. Amau innkuan pen amah pen maw Jesu tawh a kimuh a kipan, Jesu tawh a kimelthia a kipan ci-in ah i tangthute i khua i tui ah i minam sung a kisut ding thupi sa peuhmah hi. Hih Lazarus te i unau, Lazarus ni khat hong si ahih tak cianga amau zong patau lo a koh ding dang om lo in ah, nambat pa Jesu kiangah kamtai sawl pah lian uh hi. Kamtai sawl uh tak ciang a gen dan uh sitai mahmah hi. Na it Lazarus si hi ci hi. Halleluiah. Na innkuan sung thu na nget tak ciang, hih ka tapa thumang lo lemlam, Topa hong khelsak in ci kei inla, na it mahmah nong piak ka tapa ci in. Halleluiah. Pawlmite ading thu ngetsak tak cianga, thu kilhilh ta leh a mang thei lo, itna la theisiam lo, veina la theisiam lo, lemlam cih ding hi lo a, Topa hua na it mahmah pan na itna phawk thei lo, biakinn lam pai nuam mahmah kei ve aw ci-a ngetsak ding a tate Topan thupha pia ta hen. Topan it hi ve. Na it mahmah Lazarus a cina ko ahi ve. Thupi mahmah. Jesu hong pai tak cianga zong Jesu in Mary it a, original a ki-at dan ahi leh, ahi na, Jesu in Martha it a, Jesu in Mary it hi ci ci ahi ve. Original a at ten atna maw. Jesu in amau it hi ci ziau lo. Jesu in i vekpi a San Cing it a, San Kim it a, Nu Dim it a. Halleluiah. A vekpi a Jesu le mimal pen i kisaisak ngiat ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. I pawlpi buppi ah khanglo kei ding in ah, ahi hang en tua Jesu itna i tang loh khak ding. Topa in ei tua dingin ah hong phal lo hi. I vekpi in a man a mimal khat kimin hong it kim hi. Halleluiah. Tua lai munah kisak theihpih ding bangmah nei hang. Hih lai munah Lazarus hong sih tak ciangin Jesu la paipak lo ahih tak ciang tangthu i theih mah banga ni li hong sawt ta hi. Judah mite ngeina ah ni li a sawtte pen si taktak ta ei ci-a amau kipsak hi. A hangin ah ni thum a cin ma-a thokik thei cih khan yu chet khat mate ngei hi. Thucin khat nei uh hi leh kilawm hi. Tua tak ciang Jesu pen na sep limlim le pian ngeite kantan, pauban nading om vet lo a aman na sem den. Halleluiah. Nial theih nading mahmah om loh nadingah aman na sem hi. Lazarus hong paipakin ni nih khawngin zong thosak thei, ni thum khawng zong thosak thei napi in Judah mite in amah a up theih nadinga Judah mite i thucin tungah aman na sem hi. Halleluiah. Zomite thucin tungah Jesu i letsak ding thupi sa ing. Halleluiah. Na inn nung kinken, mai kinken cihte Zomite thucin hi a, thucin tungah Jesu i letsak leh lau ding bangmah om lo hi. Ei ngaihsutna i cik khawng dawite khuapi ding bang ngaihsun in lipkhap in lau hang a, i Lai Siangtho i sim tak ciang ciktui ci-in ah, ciktui phul a ci a kihih nak leh dawi tawh kisai ngiat lo hi. Pasian itna a genna hi. Halleluiah. Pasian hehpihna khawng a genna na hi a, gakuam khawngah gamsate khawng in ah a nek ding a dawn ding un Topa a na bawl hi lel a, dawite khua ding a bawl hi peuhmah lo hi. Topa na tate a thakin hopih ta hen. Khanglui thucin khawng tampi takte in ah i nuntakna Pasian hoihna i muhzah ding hong musak thei lo in, ko khua nupite bang cik khawng toto zan to zan cik a aisa sai hoih om bang leh mi bang a kihilh ngam lo hi mawk ahi ve. Pasian thu tawh hi sese ta kei leh zong lau lo hi mai ta mate. Ei Pasian a um mite dia ding lau ding khat zong om lo hi. Halleluiah. Tua mah banga i Malay boss ten thucin hau mahmah hi. Indonesia ten thucin hau mahmah hi. Inn nuai-a i pa mah mate tampi om hi. Biakinn na kimkot thei zel ing in ah, tua lai munah, ei, Topa nang hihte sang lianzaw mate ci zel kai ve. Halleluiah. Amau a sang lianzaw hi ngiat. Halleluiah. Ai, amau a zong et neu ding i tuan lo, vang nei hi ei guai. Tua zong gen nuam pak ing. Pandan Jaja nai khat ka lei leh ngiahzia Sente i a bang uh ei ta, a Naga hia le, Naga kici hia, gul lim a tuang pen a om lam thei lo, nai khat lei ngei ka ve ngiahzi. Ka mang a pen hong kilak lian. Kei zong a zing ciang pai tiuteu. Kei Khristian hih nai pen ka biakna tawh kituaksak ing. A dang tawh ka laih thei diam ka cih leh nuam, a zuakpa thusiam peuhmah hong laihsak lian e maw. Na theih loh kalin thuneu cik hi ciang na ngaihsut pawlkhat zong mate. Ei thucin tuamtuamte bang a tuam ci ni. Amau a dawi ngiat bulphuh sem hi mawk ahih tak cianga, leitung a dawi om maw om lo? Om, a dilpi om, i Lai Siangtho sungah om hi ve. Jesu in zong dawite na hawlkhia ziahziah si a, dawite in mite nawngkaisak thei a mate, haisak thei a, lencip thei a, thahatsak thei hi ve. I Lai Siangtho sung hi mawk ahih ciang i up loh phamawh hi. Ahi zong tuate tungah ei uppa pen a vanglian ahihna i zong i mangngilh lo ding. Halleluiah. Tua tak ciang Jesu in zong dawi tampi tak hawlkhia hi ve leitung pai lai-in. Lazarus thawhsak in zong hih pen a mawk thawh hi peuhmah lo hi. Pasian tapa taktak hing, misite a thosakpa hing, kei hong um mite a sih hangin nungta tawntung ding hi cih a up zawh nadingun Jesu in ah Lazarus pen ni li khit tak ciangin ah a thosak hi mawk hi. Halleluiah. Jesu hong tun tak cianga kua i ta um zo lo pen Jesu a dah hong suak e. Hanpual a tun ciangin suangtum likkhia un ci masa hi ve Jesu in. hanhukna suangtum likkhia un ci-in ah. Tua ciangin misipa naunu ci ahi ve, Lazarus naunu Martha in, Topa aw, a kivui zawh ni li pha khin ahih man uih ta ding hi ci ahi ve. Dena i cih a masa lama team mah hi tua pen. Mihingte a dingin piang zo lo mah hi. Amen. Ahi zongin hih lam bisa i mangngilh lo ding. Halleluiah. Topa kei thanem thei ing ci-a kisik kik a i mawhna teng mah tawh Pasian kiang zot ding hi a. Halleluiah. Kei a thanem hi a zong ka, ahi zongin ah kei pen a thanem den dingah nong deih hi kei, nang hangin a zo thei nu a zo thei pa hi. Halleluiah. Tuni zu dawn pai zel, deng ciang dawn zel pai zel dingah Topan hong bawl hi lo a. Accident kha, dawn kha, khial kha hi leh zong kisik kikna man taktak Topa kiang zuan a, ei le ei kikhanzu dan ding pen a zo thei ci-a kikhanzu ngiat ding. Halleluiah. Ei mahmah zong mi pawlkhat a sih ma dong a kidek zo lo ding pawl hi ci-a i sansat om ahi ve. Tua zong piahtana buaihuai lo nai kei. A ei mahmah kei bel ka sihpih ding hing ci-a i uankhan laizang pen. Tunin tua bang uankhanna lungsim om le Jesu min tawh hemkhia ngiat hi. Halleluiah. Tua khempeuh Jesu min tawh i nawtkhia ngiat hi. Nang pen a zo thei. Halleluiah. Nupite bang na pasal a lungkimsak thei nupi hi ci. Halleluiah. Pasalte lungkimna khong hamsa lo ci ven maw? Hamsa lo cin na gen uh ciang hamsa lo cin a piu cin a lungkimsak ding la hong hamsa sa zel na hi ve maw? Kei pen ka pasal kei hanga lungkim ngaungau sak thei nu ing cih pen na lungkimsak lo zel ahi vial zongin kikhanzu ngiat ding. Amen. Kei taka ka pasal tenpi pen ken lungkimsak kei leng kuan lungkimsak ding. Kei hanga amah lungkim pen hi. Uankhan ngiat ding. Halleluiah. Pasalten zong tua bangmah ka zi lungkim nading pen midangpi khat hi lo. Kei hanga amah pen lungkim ding hi. Tun a lungkim nai lo bek hi kha ding. Hun khat tak ciang kei hangin kipak ding, angtang ding, sang zo ngiat ding. Amen. Halleluiah. Tua bang mindset pen na lamdang i muh nadinga hong kipatna mindset hi. Zani Sia David zong gen in ah, mataw, tua bang ngaihsutna khentatna om lo pi a zong i ki-ap-ap hang zong khat vei i kilamdan luatna om lo thei ahi ve. A hangin ah i feeling tawh kinga den kei tak cianga i khanzu ciat i nuntakpih zawh nadinga i ki-ap ding thupi sa ka hi ve. Topa in mimal khat kim hopih ta hen. Hih lai munah zong Martha ama khanzu ciat ahi ve a gen. Ni li pha ta ahi ven, uih ta ding ahi ve. Ama a dingah uih ta ahi ve, ni li pha ta ahi ve. Israel mite a ding ni thum kheng ta, thawhkik nadingah lampi om nawn lo ahi ve. Mihingte a dingin piang zo lo mah hi. Ahi zong Topa ding pianglahna khat beek om lo. Tua hangah na up nak leh hong ci khin hi lo ka hiam? A masa tun cil a suang likkhia un ci napi in, suang likkhia un cih pen likkhiat pah ding ahi ve. Topa in hopih ta hen. Bang hang sia si daidai sese? Jesu hong tun petin a suang likkhia vo leh a ci si a. A hiangah Martha in suang likkhia ding kim lai pen cih sam hang sia aw, ni li pha mawk ta hi ven, uih ta inteh ci lai zang ahi ve. Uih maw uih lo kidong lo a, ni bangzah pha khin maw pha khin lo cih kidong lo a, suang likkhiat ding bek hi thu kipia. Topa in tuni a thakin hopih ta hen. Um pak lo ahih tak cianga a up lohna in question mark lianpipi pia hi. Topa sungah ama muanna sungah dotna khempeuh veng hi. Halleluiah. Um mahmah na kisak kawmin dotna tampi na neih leh na upna sit kik in. Halleluiah. Malaysia bang hang Topa in hong tungsak lai zang ahi tam? Tu dong la zu en vai kihong thei mahmah lo, bang Topa nang deih cia dotna bekbek na koih leh na kisap pen Topa upna hong behlap in cih thungetna hong hi zaw mah hi thei tak. A phi hong pian na cih sangin ah question mark a tam limlim le upna le muanna tawh kilehbulh hi. I lasakna sua Sia Thawng Kim la puak a, amah muanna sungah dotna khempeuh veng hi. Hong telkhial ngei lo, hong enkhial ngei lo hi. Hong nusia ngei lo hi. Hih leitung ka nun sung bang ei ta, Topa bek kong muang hi. Halleluiah. Na muan takpi, na up takpi le dotna pawlkhat pen auto a kidelete sa. Topa minthanna ngah ta hen. Martha in um pah lo ahih manin a suangte likkhia in ci napi in, Topa ni li pha ta hi ven, uih ta ding. A yang Jesu in i Lai Siangtho simna ah na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi. The shop miracle i muh theih nadingin, na nuntakna na lamdang na muh theih nadingin, i pawlpi sung na lamdang i muh theih nadingin, i minam sung na lamdang i muh theih nadingin, a honna tawhtang pen upna hi. Halleluiah. Tawh nei lopi in nang bangci hon ding? Tawh nei lopi in kongkhak kihong thei lo hi. Ahi zongin a honna tawh pen upna hi, ute naute. Upna hi. Topa in na upna hong khangsak ta hen. Na mailam a ding Topa up cih tang omsak ta hen. Mite in hong zahpih tak ciang na upna hong khang semsemsak ta hen. Hihte khawng cik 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 mah ciangin a khualai khawng inn nei ngei ding hi a. Khualam khawng bang. Amaute khuataw veng. Amaute hua tan a dingte hi cia. I khuapihte na hong seh khawng om vial ahi ve, khua khat, khuata khat nangawn a maw. Tua mindset khempeuh nangawn i Topa Jesu in lakhia ding a hong pai hi ve aw. Halleluiah. Amaute pen tua nam, tua behte nam hi na thupi lo. A pil lo nam uh hi. Mi ei cih thadah min zong hong sehseh leh nang bel kiseh nawn ken tua bang ding. Halleluiah. Nang le nang i kiniamsak lohsa in midangte in hong niamniamsak ahih leh, midangte nang hong tua cih kha leh nang a kitua cih lo in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua mah bang khat veivei Topa laptohte zong kilangpan leuleu thei mate. Aina le amau tua ci, amau tua nam, tuate makai tam lo khin ta, tua ci cih khawng peuh om zanzan thei. Tua Topa laptoh khat ei tua bang kisai lai zang mate. Topa in tua dingah a koih hi mai kha ding hi ve. Gentehna in ei Kawlgam khawng, ei gam khawngah Kawlte khawng sangsiapi hong semto zihziah. Ei a sangsiapi sem ding mahmah om lo hi mai kha ding hi ve hang, na ci uh hia? Om lo hi ve hang. Amau hong sep. Hong hazat man khawng uh hi khawng ci kha hi ve maw? Na khua sangsiapi dingah hoih mahmah khat om leh hua bek pan hong pai lo mai thei tak. A gentehna bek ka genna hi. Tua hi tak ciangin a 2024 ah uplahna khempeuh Topa in ama vangliatna tawh upzawhna Topa in hong guan ta hen. Na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi hong ci khin hi lo ka hiam? I Topa bel a khasia dektak ta hi ve. A taktakah likpah lo thakhat thu a mu pah lian ding Pasian vangliatna. Likpah lo. Likpah lo. A likkhiat kikna mu hi ve. Pasian vangliatna cihsa mah a likkhiat ding pen nang tavuan hi ve aw. Topa in hong telsiamsak ta hen. Na uplahna teng likkhia uh tu mahmah in, halleluiah. Topa hong likkhiatsak o i cihcih zong khat veve. Topa ei sep ding teng Topa sawlsawl i cianga na lamdang kimu thei lo hi. Topa in hong ngak inla ngak. Tapa taimangpa a nih vua kingak tuak leh aman vok kuang khia ka pa ci-in ngak henla, a pa in hong ciah kik ding ngak tuak leh kigamla ngel ding hi. A hong vok kuang kiang pana a ciah vingveng tak cianga a pa kiangah na lamdang mu a, hoih lopi mah, dik lopi mah, hing litlitpi mah in pahtawina ngah khedap hoih pen bul hi. Halleluiah. Ganthau pen kigawh hi. Vok kuang gei a pawi kibawlsak zenzen lo napi in a pa kiangah kibawlsak hi. Halleluiah. Khat veivei Topa vangliatna, Jesu vangliatna i muh theih nadingin aman zong hong kalh pawlkhat om hi. Tuate pen i nilkhiat zel kisam hi. I likkhiat zel kisam hi. Na likkhiat ding thu pawlkhat, Pasian vangliatna a dal, Pasian vangliatna na muh nading a dal pawlkhat na likkhiat ding Topa in kei gensa kitel, Kha Siangtho in telsak ta hen. A tawpna amau zong na up nak leh Pasian vangliatna mu ding ci hi lo ka hiam a cih tak ciangin ah, tua ahih manin a suangtum a likkhia uh hi ci ahi ve. Likkhia pan e tun. Aina, a likkhiat khit tak ciang Jesu nasep ding kipan thei pan. Lazarus ngaihtakin awng hi ci ahi ve. Hong pusuak khia uh a cih leh Lazarus hong pusuak khia. Peter in, Topa kei zong paisak o a cih leh hong pai o ci. Peter pai leh pai thei ziau pah. Topa in na innkuan a dingin thu pawlkhat hong ngahsak pahpah ta hen. Peter in Topa tung pan thu ngah ahih tak cianga kham ci ahi ve Jesu in. Hong pan ci, ci kei le bel pai le tum, tum pah mai thei tak. A hiang thu ngah ahih tak ciang, hong pai o ci ahih tak cianga, Pasian thu um ahih tak cianga a paisuk pah leh nungzuite tui tunga pai cih peuhmah aman zong za ngei lo kha ding. Ama khana zong za ngei lo kha ding. Miracle piang, halleluiah. A upna in na lamdang piangsak. Tui tungah a kipaina Lai Siangtho ki-record tuni dongah Sia Lian Bawi in gen lai. Peter upna hanga Lai Siangtho ki-record in ah tuni thak kipiakna ei dongin nei thei lai hi hang. Hong kibatkhiatna pen upna hi, halleluiah. Jesu in Lazarus pen Peter bel phadawm lai, a nungta lai mate. Hong pai o le ci-in a pai e. Lazarus a si khin, ni li a pha khin, a uih khin pen, Lazarus, hong pusuak khia o le a cih leh, a site bil nangawnin Pasian kammal, Pasian aw za thei za ni ve aw. Halleluiah. I Topa vangliatna leitung pian ngeina ka ni ven mate. Siavuan siamte tuatsak ding hi leng, misisa khat in awzak theihna, sense, hiah nga khawng ni ve maw? A limte cep theihna mate, hiah sense, khuazak theihna sense pen a nungta nawn lo khat in bangci neih theih ding cih pen leitung mihingte adingin hi thei lo mah a, piang thei lo mah a, Pasian ading a pianglahna khat bek om lo hi. Halleluiah. Na nuntakna, ka nuntakna ah Pasian ading a pianglahna khat bek om lo, a piang thei lo khat zong om lo. That's your miracle. Na nuntakna a ban a ban a hong pian ziahziah theih nadingin, i muh ziahziah theih nadingin, Pasian vangliatna i muh theih nading a tawhtang a ki pen upna hi. Halleluiah. Zakna pan upna hong piang ci ahih manin Pasian kammal na zaza ta in. Kei zong ka lup nak leh sermon tampipi dawng lawk ing a, na ngaingai ing. Zakna pan upna hong pai ci ahih manin Pasian kammal simsim lecin na upna hong kibehlap ding hi. Halleluiah. Ei teng lakah billionaire dinga ki-um tam het lo ding ve tulaitak. Billionaire cih pen teng bangzah hi ta? Teng 10,000 ahi ve mate. Dollar in teng 10,000. Kawlgam ah teng 10,000 i neih hang bel billionaire hong kisim lo ven maw? A dollar lian bek a teng 10,000 i neih leh billionaire hong kisim ding bek hi na. A um, ki-om khol lo ahi ve. Hi na. Ahi hanga ei Zomi level ciangciang a dinga a um zong bel pawlkhat om kha ding maw? Millionaire ci hong kigen. Tuate hauhna lam a gen pak hi hang maw? Na khasum khawng zong. Tuni pawlpi mite bang pawlkhat 3,000, 4,000, 5,000 workshop kha sem thong na za kiaukiau kai ve. Hi na. I upna tungtawnin ah Topa'n na sem ahih lam i mangngilh het lo ding. Halleluiah. Zu dawndawn laite zong kei pen a siangtho sitset ding ci khan zong ngiat ding. Tua i upna tungtawn Pasian na sem. Ei sung mahmah zong a man na hong sem ahi ve tua i upna tungtawn a. Ina hih mindset i cih bel a gah haksa mahmah khat hi. Kei bangin bel bang hoih penpen hiam cih leh Lai Siangtho sim hoih sa pen ing. Halleluiah. A hangin a zakna pan upna hong piang ci. Nungzuite in zong a nget uh maw, mawtaw tan khawng ngen lo. Topa Jesu kiang ka upna uh a kicin nadingin, ka upna uh hong khan in bek ci ve thungetna uh. Halleluiah. Tuni-in na lamdang i muh theih nadingin, na lamdang na muh theih, ka muh theih nadingin i thunget ding pen Topa hong um zosak in. A dam nuam lo kuamah om lo napi in, a dam zo dingah i ki-op lohna pen i buaina hi. A pil nuam lo kuamah ki-om lo napi in, a pil zo dingah i ki-op loh pen i buaina hi. A siam nuam lo kuamah om lo napi in, a siam zo dingah ei le ei ki-um zo nawn lo. A hau nuam lo kuamah om lo i ve den a billionaire ka gen. A hiang a deih lo kuamah om lo napi hangin, a hau zo dinga upna a nei lo tampi tak ki-om. Tua pen mihingte, thu-um mite i buaina hi gige hi ve. Pasian zat a ut lo kuamah om lo napi in, Pasian zat tak dinga, aina, ei le ei a ki-um zo lo kitam ahi ve. Ka minam a ding thupha suak ding, suak nuam kitam napi in ah, ka minam a ding a thupha suak limlim ding cih upna i neih loh pen ahi ve. Aina leh 2024 ah pawlkhatte i pawlpi thubulphuhna ah mate, naupangte Pasian thu tawh pattah in pilsinna sang, music sinna sang, children church, Sunday school le training tuamtuam nei in, mailamah gam makai ding pastor, evangelist, missionary, worship leader, mipil, misiam, mihau, milianpipi tampi hong piankhiat nai ta hen. Halleluiah. I lai kibang kenteh. Pawlkhatte naingan zia pai, politika om pai om ding, sum bawlna pai om ding. I vekpi a i kisap khat hong gen ning, upna hi. Halleluiah. Naingan zi sem in ah, nasep, na makaih dingte koi tan tunpih ding cih na gen theih kei leh ko pastorte sang za niam zaw. Ko pastorte sanga uphuai lo zaw. Ko vantung ah kimu vet lo, vantung tung ding ci-a otpih vava ngam sam hi ve ung. Halleluiah. Si khit cianga thupiang ding otpih ngam vava sam hi ve ung. Nang tua piang ding, hih leitang tungah tua bang piang ding, Zogam ah Bawm kipua nawn lo ding, Hakkolte kipua nawn lo ding. Ka tayate tungmang ding cih upna an ni. Minam it, minam a ding, gam le lei a ding nasem khawng, pawlpi sung khawng pan hong khang khin a kisam hi ve. Halleluiah. Cilpuan kai lianga i deih teng bek a gen hi lo a. Halleluiah. Tua ka cih cianga zaknop kei lua hia? Kei ka cil khat vei na leng thei cianga ka kisuan ma kong ci hi. Ahi hanga cilpuan kai lia i gen pen i upna i ding thupi hi. Halleluiah. Khat veivei, ei, nungakte siat dan maw, tuat le tuat a, hotel a giak in maw, tua cin maw cia i sat suh a, cilpuan kai lia i gen a sang nuam ahi ve mate, meikhiang khawng kikum le ang tuate hong piangthak ding, hun khat tak cia biakinn hong pai ding, hong lam ziahziah ding cih upna a nei kitawm mahmah thei. Tua pen i buaina ahi ve. Ai, ko khang khawng a, ko khang lai khawng nak nop mahmah, khuasung khawng a itna tam mahmah, kideihsakna tam mahmah. Tulai khangte bel a piang a piang lo gen ding hi leng ko kum 40 tungsiah teng bang nak nop hi ve. I gen ding a tam a tam a tam ahi ve. Ahi hang amau a dinga en, amau zong ei sang itna thuk zaw nei zaw lai ding cih a upsak kitawm mahmah hi. Tua le i makaih zo dia tuate. I tunpih zo mah dia amau tunna mun ding. Tuni i buaina pen upna. Miracle na lamdang i muh theih nading pen i tawhtang ding pen upna hi. Na upna a khan nadingin, halleluiah, Pasian kammal na thupi sim in aw. Pasian kammal in tua ci hi. Jesu nangawn Satan a nial ding tak ciangin ah Pasian kammal in ci, ci setset ahi. Sia Thang Tan zong zani gen kha mate, thupi sa hi. Min, ka innkuanpihte in, ka nu ka pa in hong lametpih kei, tua tan tung dinga cikmah hong um ngei kei, a thungetna bang zong kihel ngei kei, kihel ngei bek kente pawlkhat mate. I ci om ding hi ei. Ahi hang en i up ding thupi hi. Halleluiah. I Lai Siangtho sungah maw, pate lenggah thuk nek, tate hakim cih paunak kizang nawn lo ding hi ci ngiat. Halleluiah. Jesu in singlamteh tawh na khanggui, aman samsiatna kem pua khinta, vatsat khinta. Halleluiah. I up ding bekin kisam. I up nini pen vantung tun ding tanah i up le zong a tung ding i pah lian. Samsiatna zong kisattat khinta hi. Ka khanggui kilaih khinta hi. Thupha khanggui tawh kizom ta hi cih leh tua i up lian a kipan a kizom hi pah lian. Halleluiah. Kizom hi lian. Thalawhna tawh kingah ding hi lo. A ki pen a honna tawhtang pen upna hi ei guai. Vantung i tun nading zong upna hi mah banga, thahat inla hang in, lau kenla lungkia ken. Joshua kiangah, nang hong ompih ding ka hih manin, halleluiah. Joshua a up ding pen ama hatna hi loin, kei Topa in hong ompih ding ahih manin, halleluiah. Gamvan a pai laitak in Topa in hong ompih dinga a zo theite hi ding hi hang ci ahi ve. Topa ompih lohna tawh bel a lelte hi hang. Amen pia ding hanga, Topa hong ompihna tawh bel a zo theite hi hang. Halleluiah. Tua tegel pen a nih a i gawm tuah siam kia leh, ei thanemte, Khristiante a zo zo ngiat lote hi hang. Ki-excuse den kei ding inah kum 10 paito i dinmun kibang. E ah hi om den kei. I level kibang den kei ding Topa in hong deih ngiat lo hi. Halleluiah. Nakpi tak lungdam. A sau lua hi a guai. A sau phial hong telsiam mai no. Kum thak ni khat ni mawk ai ta maw. Hi na. A nin ngak pingpeng lelei mate. Hi na. Ko dina inn tuan a kiko hi na. Nidangin Palm khawng i kimawl hun i ngel viau mat na cin mate. Hiah pamawite khawng bang pai gamla pek pan hong delh hi na. Khuang hong tumin lamsai kei le a nuam ding hi napi in ahi zongin ah, Pasian kammal mah kideihsak zaw i te maw, tua kigen photphot hi hang. Kei genna sa kitel zaw in Kha Siangtho in na lungtang zong tuh ta hen. Hih kammalte, ka kam pan a paikhia ka kammalte a deihna sem lopi in, lei-ah mawk kiat lo ding a, kei kiang hong kileh kik lo ding a ci Topa in a kammal tungah teci hong thu ta hen. Na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Amen. Nakpi tak lungdam. Makai apna nei nin mate. Mipi, tu tungah i makai ap dan ding pen i vekpi a thu ngetsak ding. Amaute a mai a paisak ding in ah, mipite in i khut zal pei ngiat ding in ah maw. Thupha pia ngiat ding cih lunggulh hi hang maw. Hi na, a hang in ah, Mosi te pawl pen dena i gente thu a ngetsak ding a kisam nai zaw ahi ve mate. Suang khawng tawh a na ngimngim ding a na kisam nai vet lo. Nang pen na zi pen gamdang mite hi khawng peuh na ci e, a sanggamnu Miriam te khawng in maw. Na zi pen thum lo mi ahite kong panpih kei mawk a leh na ci leh a hoih ding hi napi in mate. Hi na, i Lai Siangtho pen i vekpi a i sin theih ding tampi tak om. Tuate mipite na ei hong makaih dingte thungetsakna tawh tuni a panpah ding hi hang maw, thungetsak ngiat ding. A thanemna khat uh i muh a leh kawk lo ding. Aw, thanem ahi ve maw ci-in ah i omna ciat panin tua pen kei mahmah zong hi ka maw. Na mang sung kha Topa'n lak ding hi lai hi. Sia Lian Bawi pen thu ka ngetsak kei leh hi thei kente cih khawng zong Topa'n la hun om ding. Tua ciangah na tho pah ding, thu na ngetsak pah ding. Zani Zozo in bel Papau Lai Siangtho ngah ci, seven Papau tawh na tukhawm kha hiam? Papau in a ngah ci, nang na ngah banga ka cih leh, nang a ngen pawt aw ka cih leh, Papau ngah kong ngen dia ci ci mawk in. Papau maw nuinui ci. Zanin tho themthum in la na tate le thupha pian ci, Papau in ngah ci ahi ve. Khut beng na tawh kipsak sia dia. Halleluiah. Zozo ciam nuih na kei le Papau in tua ngah na mah nuinui sia ahi ve cin maw. Hi na. Tungpi bang pen tun na sia lua hi ven mate, a lawmte. Thupi sa lua ka hi ve. Ei khawng leng kizahpih kha ding e. Nang le na kizahpih ngei lo ding Topa'n thupha hong pia hen. Tungpi tung pana sin hi e. Hih tengah a khan gual vive ven maw. Amah hua tengah amau ding a sia khat hi ding ngaih cianga. Hih lam deuhdeuh cihte pawl pen. Cih lian maw maw. Deihzunte pawl zahtak mahmah mate. Tua i minam sungah a hoih mahmah mate. I culture khat. Naupangte mai hong lakkhiaute cih kei muhna khat hi maw. Tungpi zong nakpi tak lungdamna hanciamna Topa'n mangvom mangkang mai-ah a lamdangin hong zang semsem ta hen. Ei a te vive na hi mawk hi ven. A lam khempeuh nupite ta le ei a. Mate. Pawlkhat tua lamte bang nidanga Sunday school naupang e. Maw, tun nungak kei ta uh, hong lam kei uh. Kithutuak mahmah uh na thupi sa peuhmah ing. Inah, i pawlpi Topa nong phungvuhna hong angvanna hi. Gam thumna ah, hih tangah i kilamdan i om suak a le gam thumna zong Topa Pasian inah, a gamzai nading hong zang mahmah ding hi cih kei bang um mahmah ing maw. Inah a min hong sim khe ning inah, a diak inah committee sungah kihel teng hong sim masa ning in, i pawlpi tukum pen mi 31. Sia teng tawh hi leh, sia teng tawh hi leh pen bangzah pha ding hiam cih leh, 35 maw. 35 i cih pen, a zato deuh a leaders group ci inah, kha khat a khat vei ta thupha sim meeting kinei inah, kal tawpna tak kinei ding hi tun. January kal tawp ah kinei ding a, na piakkhiatte uh, na sepkhiatte uh, ko na sim khawm ding. Tua zah sem zo, mi thak tua zah hong pai ei, dong uh tua zah hawm zo ei, sum tua zah hong tung ei cih. Tua teng inah, thupha kisim khawm zel inah, tua sim khawm ding pen, mi sawm, sia teng li tawh kigawm leh 35 maw. Tukum koih photphot ding. Hi inah, tua teng hong sim masa ning inah maw. Hi inah, a tat, 35 ta dia pulpit tungah. A hang inah, hih tengah gual khat bek ta ding hi ven maw. I ta a ta zahzah cinin maw taw. Tutung pen mipite lam nga ngiat ding makaite maw. Mipite lam nga ding. Mipite in deihsak takin i makaite thupha pia ding. Halleluiah. A kingah dia guai. Mipite in deihsak takin thupha pia ngiat ding hi hang. Nakpi tak lungdam. Nambat khat, makai 2024 hong makaih ding. A diakin upa makaite pan hong sim ning aw. Sia Piang, Sia Cin Khan Piang. Khut beng na pia ziahziah ni guai. Pa Pau, Pa Lian Suan Pau. Upa zong hi inah, full time staff zong hi maw. Pa Lem, Pa Kam Lem Thang, full time staff zong hi inah, upa zong, upate zong hong huhsak uh hi maw. Tua khit tak ciang inah, Pa Mang, Pa Suan Khen Mang. Tua khit tak ciang inah, Pa Tuang, Pa Hang Than Tuang. Tua khit tak ciang a gukna, Pa Mung, Pa Luan Khen Mung. Zani a, Malay pau khong, Thai pau khong siam mahmah pen. Ina na siai mate. Pa Khai, Pa Sian Khan Khai. Giatna, Pa Thang Pu, Pa Kam Khen Thang. Kuana, Pa Kham Pu, Pa Go Cin Kham. 10na, Pa Piang, Pa Cin Ngaih Piang. 11na, Pa Pau, Pa Lang Do Pau. 12na, Pa Khup Pi, Pa Thang Gin Khup. 14na, Pa Tung No, Pa Go Khan Tung. 15na pen upa hi lo hangin ah, full time staff khat ahih man maw. Ina kisam bangmah sang hi ta leh, music director ai zat. Music director Pa Thang Deih Tung. Pa Thang Deih Tung. Sia Tungpi maw. Ina. Ka lai sena kigual zia vo. Tua ciang koi a kigualsak tam maw? A mai mah hi len ta maw? Ok. WM makaite hong simsuk leuleu ning ei leh. Nupi hong makaih dingte nasia takin ah koi bena na piaksak vo. Nu Cing Huai Mang, Nu Ning Khawl Lian, Nu Lian It Lun, Nu Dim Hau Cing, Nu Lian Khan Man, Nu Niang Sian Dim, Nu Dim Lam Vung, Nu Cing Deih Cin. Giat, nupi makai giat maw? Ina, koi bena na piaksak ziazia vo guai. Tu kum a hong makaih ding hi ei. Tu ina youth leader, khangno makai hong sepsak ding. Tang Nang Suan Khual, Tang Pau Thawn Mung, Tang Ngin Sian Khawm Lian, Tang Thang Sawn Lian, Tang Gin Sian Lal, Tang Nang Thawn Kim, Lia En Dip Muang, Lia Niang San Vung, Lia Cing Sian Muan. Nasia takin a khut bena pia ziazia ni guai tua teng. Tua teng lian pen youth, ZCA leaders in a tua group khat nei hi ung. Pawlmite mai a maw, tua hong gen nuam hi. ZCA leaders in WhatsApp group kinei in a, WhatsApp group tungtawn meeting kisam in, kha khat i kal tawp sial in a, thupha simna le mai kha bang sem ding cih maw, tua meeting amau hih teng le sia ko li in maw, tua in a, meeting a kinei zel hi, thupha sim meeting. Tua lo a dang i ap dingte bel amau leader group lian a om lo napi in, kha lamah ahi zongin a, media lamah ahi zongin, amau mapan theihna a talent te uh pawlpi a ding kiphal tak hong kipia a. Tua hi tak ciang amau teng tawh zong i makai mah suak ahi te maw. Hi in a, i ap loh a phamawh ahi te, tua teng zong sim ning. Hi in a, hih teng pen committee cih pen hi ei, ei lamah committee cih tak ciang thu kikum. Mate, tutna sabuai khat a tukhawm zaw deuh ding teng hi in a. Tua lo, koi panpan ding ka hiam cih leh, Sunday School siamah panpan suk ning hi leh. Siamah En Dip Muang, Siamah Pau Sian Hoih, Siamah Thang Suan Niang, Siamah Ning Sian Lun, Siamah Thang Sian Huai, numei vive hi lian ei maw. Hi in a, pawlkhat pen a panmun uh nih a kizat, a kizang khawm zong om, lem lel ahih ciang maw, a lem lelte panmun nih a la pang khawm zong om. Tua khit tak ciangin a, inn tungah om lai in cin a siamah pawlte maw. HLC teachers te 2024, i naupangte sang 90 bang kinei in, maw taw, meh khawng hiah papau in na la den in a, pawlpi hong kihawm hun om, sang naupangte kihawm hun om in mate, antang ahi zongin a, khat veivei, sang tungtawn a zong thupha tampi tak sang in a, a diakin namdangte tawh i kizopna bulpi mate, sang tawh, namdangte tawh kizom hi hang. Tua tungtawn in a, sang in a, sang naupang 90 kimta kinei in maw. Tua lai-ah sponsor khawng pia nuam i om le zong, Sia Thang ta na thu za un la, ken tu kum sang naupang khat le nih sik nuam ing, a lang sik nuam ing cih khawng om le zong, na gen le cu amau haksa penpente kiangah na piaksak ding hi cih zong kigen nuam hang. Ina gam thumna leng dekdek ding hiah Kim Bawi te khawng zong mate, ka pawlpi lui ah ken sang naupang khat le nih, ka Topa tawh ka lungdam ko nan kum khat sung sik ning i cih leh, USA dollar 100 khak le cu mi thum bang sik zo ding hi pah lian. Amen. Tua zong Topa nasepna lam khat hi ei. Ina Siamah Cin Son Zam, teacher Cin Son Zam, teacher Zen San Cing, teacher Niang Kim Vung, teacher Thang Deih Tung, teacher Man Deih Nuam, teacher Man Sian Muang, Muang Sen maw. 2024 a i naupangte a pilna a siamna tawh sit het lo in ah lai hong hilhsak ziahziah ding siamahte hi ei. Siate. Tua khit tak ciangin ah worship team te lak panin ah vocalist teng simkhia ni ngei leh. Den a cih mah bangin panmun nih om kha zong om ding maw. Nambat khat Pa Go Khan Tung, Nambat nih Pa Hang Thual Kim. Nambat thum Pa Cin Kop Pian. Nambat li Tang Kho Sian Mang, Tang Thang Suan Khai, Tang Mang Kho Lal, Tang Sian Muan Lian, Siamah Cin Son Zam, Nu Cing Sian Dim, Nu Cin Khawl Ngai, Lia Man San Cing, Lia Thang Suan Niang, Lia Cing Lam Niang, Siamah Zen San Cing, Siamah Niang Sian Nem, Lia Cing Ngaih Kim. Lia Cing Ngaih Kim. Tukum worship ah nasia takin ah, a diakin ah vocal li lam maw. Aw lamah. Siamah Nem zong hong kipankhia kik, khutbetna nasia takin pia ziahziah ni. Siamah Nem pen Sani ni teci pan tha ngah mahmah ing. Amah zong business khat a kipan kik hi ta maw. Innah laihilh innah, sangnaupangte laihilh ngiat maw. Innah, hinah, nidang a dignity a sem den hinah Topan, tun amah le amah. Dena i gente laka miracle. Nidang ta cia Topan sangpi, private sangpi hong pia dinga. Mate, i Zogam khawng Kawlgam i sap mahmah na hi mawk e. USA visa, USA passport khawng ngah in, i gam a ding hong i zun kik dinga leh, hih bangte a kisam mahmah, i mite in kisam mahmah cih kei bang USA paite bang na buk khol kei kai ve. Ni sui sem nuam mahmah hing Kawlgam ah kizom ni cia. USA pan hong pai peuhpeuh a sim a na hopih zel in maw. Pa Hang Than Tuang. Worship ah maw? Aw. Pa Tuang. Sam kha lo ka hi a, sorry peuhmah ei. Pa Hang Than Tuang. Pa Hang Than Tuang, Pa Tuang ka laisai khutbetna nasia takin pia ni ei. Peuhmah ta zen, nambat ngana pen hi ei. Mawk peuhmah sia dia pin hong gen tawh na lungdam ei. Pa Tuang mangngilh. Ken a simsuk ma kithei kha hi ngei maw. A nambat in sim ciatciat ta ni ngei tun. Hinah. Worship te, vocalist te, sap loh, sap khak loh om kha kei mate. Sap khak loh i om zenzen le kisuang lo tang gen vo le. Musician te hong sam leuleu ning ei le. Dena Pa Tung kisam khin maw, Pa Thang Tung, HLC teacher zong hi, mataw. Tua khit tak ciangin ah nambat nihna Pa Kham Za Siam, nambat thum Pa Ngin Suan Mang, nambat li Pa Ngul Lawh Mang, nambat nga Pa Joseph Nang Suan Thang, nambat guk Tang Gin Sian Khai, nambat sagih Tang Vung Sian Pau, nambat giat Tang Dal Mun Pau, nambat 10 Tang Nang Suan Mung, nambat 11 Tang Sum Za Lal, 12 Tang Reuben Sing, 13 Tang Nang Khan Mung. Khut beng ziahziah ni guai. Topa Pasian in ah a gam a dingin i mapanpih ding a munmun pan hong puak ziahziah mataw. Nakpi tak lungdam hi hang. Nakpi tak lungdam hi hang. Hih teng hong pai phei vo, ya. Pa Pu Zani maitai o ka cih leh tawmcik bek maitai se ve. Tun maitai mahmah tai. Nungakte suai mahmah ding ei, Pa Pute pawl maw. Pau khol lo nong sen mate. Kal bebit tana kha khong nu hiu yau dei sen. Na sema amai ba. Hi ven, hi ven. Ai ve, ai ve. A sangte la tomte na a lemdan na kilaih lel vo. Numei teng bang mate. Amai ah ong ding zeza lel vo. Ina. Musician sap lo om kha kei mataw. Sap den ciang sap lo kong khak zenzen leh Sia Lian Bawi kicin lohna hi ding ahih manin kisuang vet lo inah hong gen unla, tua ciang inah hong ding mai ahi zong maw. I a hang inah siate tawh kimu khin tek i te maw, a lut thak ding pawlkhat zong maw. I kei lut thak ding inah pa kei ving aw ci khawm khak le zong maw. Tu zingsang ka kilakna uah zani kia ka WhatsApp ka update le a lui teng kingah nawn vet lo. Ka bawlsa siset hi na, tua cia siate kiang khak kik mai vo cia tu zingsang a kingen kik pak hin maw. Media team, media team hong sam leuleu ning ei le. Sam khin hi a. Min kibang dektak ve mate hi. Tang NT Siam Thang Lian, Tang Thang En Za Khai, number 3, Tang David Tuan Sian Tuang. Pa nawn lo maw? Ok. Sorry, David Tuang pa nawn lo. Ci uh ei. Ok. A hang in ah, den ciang kigen ni maw? Nambat thumna Lia Niang Kim Vung. Nambat nga Lia Cing San Huai Kim. Nambat guk Tang Cing, Cing Muan Tuang. Cing Muan Tuang maw? Tang, hi mah mate. Cing Muan Tuang. Muan Tuang maw, ka lai sai na sel wei. Ina, i pawlpi picing semsem i cianga, a diaka sangsia, sanglam tawh kisai ahih leh, Sia Thang Ta, head teacher mate. Hi ina, music lam, vocalist lam, ahi zongin a youth lam tawh hi leh, Sia Thang Ta zong youth pastor mah hi in, Sia David tawh amau na kithuza mate. Tua ci leng hoih diam ci ina, amau hong apto hi. Tua hi tak cianga ken, amau zong khangno makai teng mah tawh na kimutuah ina, tua ci leng hoih lo ding hiam cih teng, a hoih pen dinga kigel teng ken hiah a vekpi hong simkhia bek hi nga maw. Hi ina, tua ahih manin ah i hawmkhialh i gelkhialh om leh zong kitelsiam ni, a hoih pen ding ina i gelna hi maw. Sunday school sia lam ahih leh hiah Siamah Cingnu. Sunday school volunteer nuam khawm leh Siamah Cingnu kiangah, Siamah Cingnu in kisam a sak leh sia tua dan hi ven hong cih tak ciang ken kuppi ding ina, aw tua ahih leh tua ci ni ei, sia ko mate, ko sia a diaka ko sia teng kithuza ina, a hang a detail taktak pen siate amau mun ciat ahi maw. Tua pen i kitel ding, tel lohna khat om leh zong mate, no sangsia lamte na Sia Thang Ta, sanglam tawh kisai in, Sunday school lam tawh kisai Siamah Cingnu na dong pah lian ding. Worship lam mate, media lam ahi zongin ah, vocal le musician lam leh Sia David bang na zasak pah na dong pah lecin uh cih tua kigen nuam hi hang. I pawlpi sungah pen a ciangtan tawh a kiban hang ina, Pasian a dingah kei kipia nuam a cite siate na kimuhpih lecin uh maw, lampi hong honsak ding uh hi. Tua bel tua kum thak a ding i ap hi a, gentehna in Sunday school huh nuam ing, volunteer maw, sangsiate huh nuam ing, an piak sung kei an na lui ziahziah nuam ing, volunteer. I off day ni hawh kingah lua maw, i off day ni hawh kingah lua. Tua mah bang music lamte khawng zong mate, Sani ni khawng, tua khit tak ciangin ah thungetna khawng zong kisam mahmah. Tuate khawng ah zong kei bang kuamah om kei leh na len zel kai ve. Nidangin maw, kuamah om kei leh keyboard len to, kuamah om kei leh kei zong a uk mahmah khat ka siam loh hang uk mahmah kai cianga, khangnote a uk om nak leh amau a toman dinga koih ci dan mate. Tua lai munah inntek tangtakin ah i pawlpi ah Topa ding maipan ziahziah ding cih tua kizasak nuam hang ei. Nasiatakin a khutbetna pia ziahziah nei le guai, tukum hong makaih dingte. Hi na, ko thai ciang. Oh. Nusan pai oh. Amau innkuan dan a kituat hi na, nang palpalem pai nak leh a khut bang nung let tawh nung pai ding ahi ve. Hi, hi. Sorry, Nu Lian San dih. Pai dih o, pai dih o. Nang min ding hi zaw e, palem mun a maw. Pai dih o, pai dih o. Khutbetna nasiatakin pia ni ei. Nusan an huansa an kha teng peuhmah hi na. Ko bang an na luh to zel mah, innpi nu hi ei guai. Amah om kei leh Tennessee ah, Tennessee ah khai, si tam khai tampi na cing inla Malaysia ang khak o a kici nuam pian hi ta. Amah hong lensan dekdek ta ding maw. Hi na, palemte, nusante zong napi takin a lungdam hi hang. Kum khat sung tawntung Topa dingin ah ko siate kam siam vet lo, tha zong pia siam vet lo e. Hiah papaute a diaka nusante innkuan bang maw, buai a buai vang lo, ko ciang khu vingveng kei e. A sun a zan a maw. Tua ciang i sangsia siamahte a kipan, i mediate, worship teamte, upa makaite, khangno makaite, nupi makaite, tha hong pia siam vet lo. Ahi ta leh Topa a dingah ahi thei zah un ma hong pang den a hong kipiakhia mate. Nakpi tak lungdam hi hang maw. Hi na, mipite na kiging unla, amau na kidawh henla mate. Hi na, en thupha piakhawm ding i hih manin ah tua ding a kizawn hi hang. Lai Siangtho mun khat, Lai Siangtho mun khat sim ning ei. Gamlak Vakna a lian 6, a neu 24, 26. Hehpih takin amen na piaksak un. A diakin makaite a dingin sisak ni maw. Na khutte uh cin un, zal phei vo makaite lamah. Amaute a ding thupha paihkhawm ni maw. Kei zong hi lamang ding ning ei. Topa in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Amen. I vekpi in thu ngetsak pah ni, a kiang tawpna hong khup ni ngei leh. Halleluiah, Topa Pasian, 2023, the year of harvest nong zawhpih khit tak ciangin ah, Pa Pasian, a siamna a pilnate uh sit het lo in ah, o Topa Pasian, upa makaite, nupi makaite, worship team-te, media-te, usher-te a kipan, o cell leader-te dong in ah Topa, pawlpi sungah hih lai mah ding kha lo, bus vaite, leader semte a kipan in ah, a vengveng makai hong sepsakte a kipan, Pa Pasian, mimal khat kimte hangin tuni in tua lungdamna hong ko ung. A diakin 2024 sungah Pa Pasian, o na pawlpi hong makaih ding ahi upa makaite le Sia Piang ahi zong, Pa Paute, Pa Lemte, Pa Mangte, Pa Tuang ahi zong, Pa Mung ahi zong, Pa Khai, Pa Thangpu, o Pa Khampu, Pa Piangte, Pa Paute, Pa Khuppi, Pa Tungno, o music director-te Jesu min tawh ka pia uh hi. Halleluiah, Topa, WM makaite lakah, o Nu Cing Huai Mang, Nu Ning Khawl Lian, Nu Lian I Lun ahi zong, Nu Dim Hau Cing, Nu Lian Khan Man, Nu Niang Sian Dim, Nu Dim Lam Vung, Nu Cing Deih Cinte Jesu min tawh ka pia uh hi. Hehpih takin a nu, i nute ahi zongin a siate in ah hong paito unla, khut a nga theite na ngaksak un. Youth leader Topa Pasian, Tang Nang Suan Khual ahi zongin ah, Tang Pau Thawn Mung ahi zongin ah, Tang Ngin Sian Khawm Lian, Tang Thang Sawm Lian, Tang Ngin Sian Lal, Tang Nang Thawn Kim, Lia En Dip Muang, Lia Niang San Vung, Lia Cing Sian Muante Jesu min tawh ka pia uh hi. Sia Tuang zong paito inla, makaite thupha pia nang uh. Sunday school sia siamahte zong thupha hong piaksak in. Lia En Dip Muang ahi zongin ah, Lia Pau Sian Hoih, Lia Thang Suan Niang, Lia Niang Sian Lun, Lia Thang Sian Huaite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, HLC sang sia siamahte, Teacher Cing Sun Zam, Teacher Zen San Cing, Teacher Niang Kim Vung, Teacher Thang Deih Tung, Teacher Man Deih Nuam, Teacher Man Sian Muang Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Worship team-te lakah Topa, vocal lead-te ahi Pa Go Khan Tuai ahi zong, Pa Khang Thual Kim, Pa Cin Kop Pian, Tang Kho Sian Mang, Tang Thang Suan Khai, Tang Mang Kho Lalte a kipan Tang Sian Muan Lian, Siamah Cin Son Zam, Nu Cin Sian Dim, Nu Cin Khawl Ngai, Lia Man San Cing, Lia Thang Suan Niang, Lia Cing Lam Niang, Siamah Zen San Cing, Siamah Niang Sian Nem, Lia Cing Ngaih Kimte, mimal khat kimte tungah, o na thupha om ta hen, na sathau nilhnate om ta hen ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Musician-te zong thupha hong piaksak in. Pa Thang Deih Tung ahi zongin, Pa Kham Za Siam, Pa Ngin Suan Mang, Pa Ngul Lawh Mang, Pa Joseph Nang Suan Thang, o Tang Ngin Sian Khai, Tang Vung Sian Pau, Tang Dal Mun Pau, Tang Nang Suan Mung, Tang Sum Za Lal, Tang Reuben Sing, Tang Nang Khan Mung Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na sathau nilhna a lamdangin, the year of miracle, Topa, na tate a lamdang ompihna hong kilangsak ta in. Media team-te lakah Topa, Tang Nenti Siam Thang Lian, Tang Thang En Za Khai, Lia Niang Kim Vung, Lia Cing San Huai Kim, Tang Cing Muan Tuang, Pa Pasian Jesu na min tawh, o hih media mimal khat kim nang thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, a khut a bante un sathau nilhna om in. Pa Pasian, 2024 ah amaute khahkhiat live-te, amaute khahkhiat mante a kipanin ah poster a en kha mite in ah nangma sukkhakna, nangma lawnkhakna ngah in ah na sathau nilhna, o na vangliatna amaute tungtawn hong kilangkhiasak ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. O na mi Israel-te amau kia bekin koih ngei loin, amaute a makaih ding, o Topa, makai hoihte nong piaksak a, siampite na koih a, a behbeh pan makaite a kipan, a namnam pan makaite ahi zongin ah, o a zaza makaite, 50 makaite a kipan, o a tuamtuamin na khensak dimdiam a, makai hoihte na pia a, na mite na tonpih liailiai a, o na hehpihna, na itna na sansak mah bangin 2024 ah hong makaih ding Topa, hih makai mimal khat kimte, kote adingin pawlpi a neu pen pan a lian pen dong adingin thupha hong hisak ta in. A ci a lu dam ta hen. A innkuan sung uah daihna nopna thuphate tung ngiat ta hen. Amate uh kihong ngiat ta hen. Na maipha ngah kum uh ngiat ta hen. Amaute tungah na lamdang piang ziahziah ta hen. A sepna, a bawlna, a paina, a hihna bang uah, o mite na lamdang mu ngiat ta hen. Na vangliatna kilatkhiatna makaite ngiat ta hen. Lungdam ung ei, nuam ung ei Topa. Halleluiah. Ko mihing hihna panin ah kihawmthawh, ko le ko cing a kisa lo zong tampi tak kote lakah om ning a, ka vekpi phial un zong Topa cing a kisa kuamah om kei ung. Hi ta leh a cing lote a cingsak thei, a siam lote a siamsak thei, a hat lote a hatsak thei Topa nangmah muanna tawh, upna tawh ka muh nai lo 2024 ZCA pawlpi church member 940 valte tonpih in paipih ding ka hih manun, aw na mi Israel-te Topa, sunin nilim zan meikhuam tawh na tonpih mah bangin, na vangliatna tawh na tonpih mah bangin na tate nangman hong tonpih ta in. Makaite panmun ciatciat ah Topa, aw cidam ludam takin lawh mahmahna tawh nangma gam a ding na mite tonpih in, nangma kamciam ahi Topa, innkuan mimal bangkua ciat ah na lamdang ka muh theih nading a makaih zo na tate hong hisak ta in. Uksuahna, vangliatna, minthanna khempeuh nai tawntung ta hen. Hih makai teng lak mahmah le pawlpi mite sungah zong, aw 2024 sungin ah Topa, lei thupha kha thuphate kibehlap ngiat henla, aw gupngah mite kibehlap in, gam thumna tung mite kibehlap in, halleluiah, kha thupha sang mite kibehlap in, kha baptaina ngah mite kibehlap in, halleluiah, Kha Siangtho nangmah talent ken ngah takpi ngei ci-in tua talent tawh nangma nasep nuam a sa ngangau mi tampi ka kibehlapna hong suaksak ta in. Nangma nong piak makai hoih, makai muanhuaite hangin lungdamna ko in, nangman hong zeksak in hong zatsak inla, mimal khat kim thanem zawngkhalna munah nangman thakhauhsak a, pilna siamna kitangsapna munah pilna siamna kha pilna hong gotsak a, khat le khat kizopnate ah kitelsiamna, mawh kimaisakna tawh ahi zongin ah, tonkhawm siam a siate tawh tonkhawm in, na gam zaina na minthan nadingin mimal khat kim hong zang ta in ci-in, Jesu min tawh khat le khat thupha kipia in na mai-ah kun in na maipha hong zong khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng ziazin makaite muak khawm ni ei. Nakpi tak lungdam hang ei leh. Ina, dentak cianga i man kizaih dan ding le i an nek dan ding thuzaksakna, Sia Thang ta maw, kua maw, hiam a kician khat in zasak dih ve vua le. Okay, man zaih dan ding gen pak ning maw. Man zaih dan ding pen, an nek ma kizaih vet ni na maw. Hih lai-ah hong tan sin to un la, hia vei taklam pan suak ve maw, i pai to hia. Lai khat a nawl pan a nawl kikal, lai khat khat ta kizaih ding maw. Lai khat khat ta kizaih ding na, a kizaih khinte hih lamah pusuak khia ding. Ina, a hang pen i veka zaih khat a ta lo ding cianga, edit cianga a nuam dinga maw, tua hi na. Papi teng, tua ciang papi hi kei, pasal khempeuh maw, pasal khempeuh khat vei, tua ciang nupi, numei, nungak ahi zong numei khempeuh khat vei, tua a lailai a kigual ding, tua a man ciangin a naupangte ci dan maw. Ina, tua dan a hi ni ei. Lungdam ei. Kician ei, Siamlian lungdam ei. Tua Siamlian hong gen ma deuh in maw, makai teng i kizaih kia le maw. Makai teng, makai teng tua khit tak ciangin ah, ci danin kizaih nuam a ngei tutung maw, tukum a hangin ah, fal ding a deih tak ciang maw, sia teng le nupi makai teng, sia teng le upa teng, ci danin ah, a tawpna makai teng kizaih in ah, tua khit tak ciang ding a i cih pen maw. A man hi nai lo ei maw. Den ciangah i nek ding pen, voksa hi in maw, voksa ne lo peuhmah in ah, inn tungah na kahto ding maw, man zaih den a hong kipulak khempeuh mate, man zaih khit dikdek tak ciangin ah, voksa ne lo peuhmah, that thumna kahto ding, tua ciangin ah, a tangzang zaw deuhte maw, inn tung mah hi in cin, tua ciang, hih sungah nupi naunen zaw deuhte, le siate, upa makaite a kipan uham zaw deuhte maw, hih biakinn ah hi in cin, khangno a kici khempeuh in ah i kihuh liailiai nading un ah, hong zasak nuam ing ei mate. Ei zong, gilkial tek, tua hi ciangin ah khangnote tun mahmah zong mate, na kahto un la in ah khangno a kici khempeuh mate, van nawn ding om a le zong nawn khawm in ah sem khawm diamdiam ni cih hong zasak nuam ing ei. Man zaih khit ciangin ah, hih sungah voksa bekbek ne ding, inn tungah hi leh, that thumna hi leh, aksa zong, voksa ne lote maw, hi in ci. Voksa hong kipai, aksa hong kipaipih lo ding maw, hih sungah. Tua hi-in ah, voksa ne lote in ah, that thumna na kahto un, ci hong zasak ing ei. Khangnote kahto pah ni, okay? Na ihmut uh suak tuak se le. Kahto ni le, lungdam ei sia. I hun man nai lo. Na ki-ap nop le na tutna mun ah maw. Kum thak a ding a hangin ah hiah i hawm ding om ahih takte maw. Ina, zing ciangin ah den a pulpit tungah ding teng. Thai ciangin ah siate tawh zongin a makai teng kithuahkhopna om ding ahih manin ah, biakinn ni thum ni nai 9 lap kul hi cih. Biakinn pan bus tawh kipai ding maw. Tua Jesu min tawh kizasak hi hang. In ah kithuahkhawm ngeingai ni. In ah worship ten la khat i sa dia mate, la khat sa in ah. Tua i lasak sungin i vekpi man kiapkhawm ni maw. Hih lai munah Lai Siangtho a sawk nai lo ten tua sungin ah, lasak sungin ah la un la, na kiapna na nei un. Lai Siangtho sim nading laidalte zong maw. Hi na, guai i taw zong kham ding, i vekpi in dingto ni leh. Zani zan a hong kikhawm kha lote na Lai Siangtho i sawk nop le maw. A mai ang pai le cin maw. A nop ci ziazia pen. Na thu sungah nuamsa ing ci sa dih ni, i vek bei lot ngah kim pen mawte. Khut beng ziazia in ah. In ah, Lai Siangtho tua kal in ah sawk nai lote na sawk un la maw. Phatkhawm ziazia ni ei. Kum thak a ding phattuamna hi ei. Na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing, na thu sung bek a lametna nei ing. Mitte vaksak in, lungsim nuamsak in. Na thu sungah Topa kei hong kha in. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin, na thu sungah Topa kei hong kha in. Mihingte nuntakna in, mihingte nuntakna in, an le tui bek hi lo hi, tui bek hi lo hi. Pasian kammal thutak tawh nungta hi. Hih thu a theih nangin, hih thu a theih nangin, mana tawh vak in. Sehnel gamah, sehnel gamah Topa in thu hilh hi. Na thu in, na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. Halleluiah. A lamdang nate ka muh theih nangin, na thu sungah Topa kei hong kha in. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong zin ding hi. Na khanlawh ciang zong, na khanlawh ciang zong hong hopih ding hi. Na gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Na gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Amen. Halleluiah. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin, na thu sungah Topa kei hong kha in. Mihingte nuntakna in, mihingte nuntakna in, an le tui bek hi lo hi, an le tui bek hi lo hi. Pasian kammal thutak tawh nungta hi. Hih thu a theih nangin, hih thu a theih nangin, mana tawh vak hi, mana tawh vak hi. Sehnel gamah Topa in thu hilh hi. Sehnel gamah Topa in thu hilh hi. Na thu in lam hong lak meivak, na thu in lam lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. Praise the Lord. Hong lai lai vo, pai lai vo. A sawm nai lo teng pai lai. Om lai. Na thu sungah Topa kei hong kha. Topa hong pai lai vo, pai lai vo. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. Na khanlawh ciang zong, na khanlawh ciang zong hong hopih. Na lawmte a ding, na innkuanpihte a ding zong sawk pak o. Tawm ei, hun hong lai pak ni ei. Ding zong hong hilh ding hi. A sawksak nuamte, Nizamte pawl a ding maw. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka mu thei nangin, na thu sungah Topa kei hong kha hi. Na thu lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka mu thei nangin, na thu sungah Topa kei hong kha hi. A sawk ding om lai hia guai? I om nawn kei leh i vekpi in khatvei thungetna la khawm lai ni. Ki-ap ni in ah, a tawpna Nu Niang in khop hen la, i an nek a ding tawh khopsak hen maw. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. 2024, the year of miracle hong kipansak in ah, a ni khatna Topa i lai munah na tate hong kaituah lungdam ung. Halleluiah, ka zau na kammalte Topa mimal khat kimte a dingin, innkuan a dingin, pawlpi a dingin nangman pungsak inla, khangsak inla, na lamdang tampipi Topa nangmah vangliatna tawh nasepte ka muhna hong suaksak ta in. Topa Pasian, den a Lai Siangtho tanglate ahi zongin ah, Lai Siangtho nisim sim nading laidal late, mimal khat kim ah a laidalte suah ding uh Topa, amaute masuan mabanah nangman lam na pite na lak ta in. 2024 Topa, a ban a banin na hehpihna thuphate ka san kum hong suaksak ta in. Tuni-in ah Topa, a kim a tawl buai khempeuhte, inn tung lama omte, naupangte a kipan Sunday school sia siamahte hi ta leh, inn nuai-ah Topa, nute pate, sanggam u le nau mimal khat kimte tungah kum thak tawh hong tonkhawm na hehpihna thupha hong sangsak, hong ngahsak ta in. Nu Niang peuh le. Halleluiah, lungdam ung ei Topa. Nong hehpihnate kicingin, nong itnate in bei hun nei lo ahih manin, hong it hang hehpih Topa, na minthangin na vanglian tawntung ta hen. Amen. 2023 hong zawhpih in ah, 2024, tuni hun khat hong ngahsak a zawhna hong pia Topa in minthanna ngah ta in. Amen. Topa aw, kum khat sung tawntung ka muh ngei nai loh uh, ka zak ngei nai loh thu tampite za ding a, thu hoih thuphate le na hoih tampi tak nangma nasepna a lamdangte hong musak ding a ka mungciam Topa tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Ko a ding a lampi thak hong bawlsak khin na hih manin, nong bawlsakna lamdangte, lampi thakte hong tawnsak ta ding na hih man na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Pa Pasian, na thu in kote lam hong lak ding meivak hi a, ka pai nading uh a lak khuavak hi na cih mah bangin, na thute tawh Topa, ka nuntaknate nong lahnop thute hong lak khin a, tang khat tek hong pia khin ta na hih man na tungah lungdam ung. Hih tawh, hih tungtawnin ka nuntakna kilamdang pah dingin thupha hong pia ta in. Amen. Lungdam ung Topa, tuni hun pha nong zawhpih mah bangin, mailamah Topa, biakpiak nadingte ahi zongin, nangma min tawh sep ding bawl dingte ahi zongin, vaihawm ding siate a kipan, upa vaihawmte a kipan, aw, a kiteel thakte le Topa, a beisa a sem khempeuhte tungah, tuni-ah a ki-ap khangnote a kipan, numeite a kipan, nasem ding tavuan a piak khempeuhte, a tavuante uh zo-in, a talente uh metbawlin, Khazih gamzai semsem nadingin, tuni-a hong ki-ap na tate tungah zong a zah tampi Kha Siangtho sathau nilhna hong luang ngiat ta hen. Amen. Hong makaih ding sia siamahte zong a thakin Jesu na min tawh thupha ngah ta uh hen. Amen. Na sathau nilhna kibehlap henla, na piak vision-te kibehlap henla, na piak kamsatnate kibehlap ngiat ta hen. Amen. Hih pawlpi hong phungvuh inla, hong khangcingsak inla Topa, leitung bup khempeuh nisuahna, nitumna, leilu leitawh a kizel a na min a thang dingin Pa Pasian na tate nuntakna hong zatsak ta in. A mangthang kha tampite in gupna ngah in, tuiphum ding kibehlap in tuni in zong tuiphumna a la mi 20 nong piak man lungdam ung. Pa Pasian mailam ah zong gupngah mi hong behlap a tui kiphum bek hi lo in ah Kha Siangtho tui kiphumna, kha baptaina ngah zong behlap ngiat ta in. Na pawlpi khanlawhna thak, nangmah ompihna thak ngahsak lai ta in. A beisa kum ah nong ompih mah bangin Pa Pasian 2024 ah Pa Pasian a bul ah ding ka hih manun a tawp dongin ah hong tonpih a, na gualzawhna nong muhsak dingin na hehpihna kong ngen lai uh hi. Tua bek hi lo, kote kha an ka nek khit uh ciangin ah ka pumpi a dia kisam Topa, an le tuite ne ding dawn ding ka hih manun ka nek ka dawn ding khempeuh Jesu tawh siansuan thupha ka pia uh hi. A ne a dawn mite adingin cidamna, kha damna, lungsim pumpi damna hi ta hen. Tuni a Topa a ne kha lo, a dawn kha thei lo, hong kihel kha lote, a dam lote in zong damna ngah uh hen la, Pa Pasian nangmah ompihna ngah uh hen la, nasemte zong nangman a nasepna uh a na ompihna ngahsak ta in. Topa Pasian lungdam ung, hong luankhiatna pawlpi ah hih bang thupha a kisim den nading le a kipiakkhiat ziahziah nadingin nangmah thupha nak na hi a, kham le ngun, sum le pai kei a hi na cih mah bangin na kham na ngunte a zek ziahziah dingin nangman na biakinn ah hong puak inla thupha hong pia lai ta in. Nong hehpihnate kicing hi ci-in lungdam ko in, nong piaksa ante ne ding ka hih manun Jesu min tawh lungdamin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Happy New Year. Na kiangate kiangah sawm peuhmah tawh Happy New Year na kihawm vo guai. Happy New Year na kici vo. Happy New Year. Kum thak thupha, kum thak thupha, kum thak thupha. Man group man kizaih ding manin na mawte. Puan nei nai lo peuhmah inn tungah puante la-in ah puan laih ni aw. Tukum pawlpi calendar tungah suaksak nuam ih manin ah i vekpi in ah puan silh kim in ah dawk kim ding deih ih manin ah maw. Media te nong sap bangbang a group group a kikhen in ah tua mateng an kilui lo ding ih manin ah mate a manlang theithei in ah, thu mang takin ah zui ding hi hang cih tua kizasak nuam hang ei. Puan ngahna